le pafutanga ma le failoaʻiga i lenei aso. Ia ua o tatou agaʻi mai foʻi i le taufaaʻiʻuiʻuga o lenei vai aso. Ae tainane foʻi o le aso taufaaʻiʻuiʻu folauga o lenei masina e 3 ma le tasi i ai aso o aukuso i lenei tulagi manatu ua faafeiloaʻi e lo tatou atunuu au se talia ma New Zealand ma nisi foʻi atunuu o loo eseese ma le tutusa faitauga o taimi maso ia le masina lona iva o lenei tausaga e petei ane folauga aia e lenei tulagi o Amerika ia o le aso mulimuli lenei o aukuso malo le folau o a foʻi tulaga sa feagai ai i taumafaiga o feʻau ma galuega e masani ai lo tatou atunuu i lenei aso ia ua tatou lalata foʻi siʻui o le vai aso taualumaga e pe ona masani ai o tapenaga i totonu o aiga ia ua masani ai lava le soifua o tatou tagata pia tulalata lo i le faaiʻuga o le vai aso ia e agaʻiʻu ma faufauga agaʻi le aso sa ma ona tapenaga ua lava le gaogao sa ma le anoanoaʻi o mea o loo pisi ai e pei faapena le manatu ia e tainane foʻi la o lenei vaitau ia i le o misi a le malaga a le maliu ma le oti faalavelave e pei ona atofaina e nisi foʻi o faalapuputoga vese lava lenei aso ia ma le faaiʻuga o lenei vai aso e kalesia ia latou fuafuaga fai ia ua ese foʻi lenei vaitau i le matau o toe lalaga galuega e kalesia ia ma faatino ai se isi vaega ia sa leʻi masani ai pe ona o tatou maua i taimi uma mai ia sa masani a ona poto faatasi ia ma taufai la fomaʻa faatasi le paia o se faalapuputoga o se ekalesia ia e mase feʻi o se aiga nei la aso ia a tatou mafaufau laʻi ai mei o tutupu i lenei vaitau atonu o le isi lea mea alofa le COVID-19 ma le iva i lo tatou lalolagi ma le soifuaga i lenei vaitau o tatou le toe apa ai i le faigatā o mea na tauasa mai ai taimi o mavae ua amanatu i ai i tulaga e pe ona iai faamoemoega e kalesia ua silafia ma o tatou matauina i lenei talutalu fou ia o se mea lava e ofo ai ae pei ua agaʻi o manatu i tulaga ia ua na amata ona o tatou ano loa ma faagaioi mea uma e ala i luga o le saoasaoa o le tekonolosi ia ma mea e faatino ai sauniga le ekalesia ia e tainane foʻi oni fonotaga mamao e le gata o ni faalaputoga ia o malo tetele o le lalolagi ona faalaputoga eseese pei o inana amata ai ona o tatou faagaioina ma faaogāina vaega ia o le tekonolosi lea la ua sausaua i lava la ia ua i foʻi suiga i nei aso matagofia ia o le matau atu ia i le faigofia ona tapena ia ona ou faamatalaina le faapena pe o le isi lea mea alofa le COVID-19 iva na tuu mai mo i tatou ma le tatou lalolagi i mea e fai e la ua tatou iai nei vaitau ia le foʻi la e matauina ia o le faaiʻuga o lenei vai aso o le a feagai ai nisi o ekalesia ma tulaga faapena e pe o le latou tausala avaliga o le mea tausala online ioe ia o fuafuaga uma la ia tatou te manatu ai a i le tua auā e o upua e masani ai o tatou ae tatou te fuafua a o le faatino ma le faataunuuina ia ma tulaga uma e pe ona iai o le atua alo tatou faamoemoega pe vai la ona iai le ua unaga le siʻufoga le taeaofou i le aso ma le aso ioe o le atua e amata ai ia o le tulaga foʻi lenā ia e tapā ai lou finagalo e tainane foʻi o lau faafofoga mai Samoa ma lau maimoaga tatou ō muamua i le atua ona tatou faagasolo ai a le i fuafuaga e pe ona taoto ai polokalame o le siʻufoga o le taeaofou i aso tofi i taʻitasi uma fai la se tatou loto ia tatou tapoʻi atu i le tua i sona viʻiga tatou te pepese ai
O le a tātou ifo ma te talo i le tua. Lo mātou tua ma manai. Ngona lava lo mātou fia e mafuta atu i a te oe lo mātou tua. E ui lava o i mātou o ni tangata e le lea ma le anga sala i lumo o lau fio. E pitai o lau fio o le atua alofa ma alofa muti vale lava. Me moni lava e pe o la o lau au no mose. O e lava o le atua e te le ngese lo to sa. Ai te manatu mai pea ia i mātou. Le mafuanga lea o lo awina mai o lo walo i Jesu Keriso. Ina ia awana i whanu so i mātou. Ai o mātou maua le ola e whaavavau e ta pena mo lau whanau whaaftai. A o mātou tau mawhaila e whaai ui ua mātou fuafuanga o a mātou ngā luenga. Ia ma tūlanga umalava e pei ona o mātou ngā lue ina i le tau whaai uingo o le ni masina. Mano mātou te tonu lava le li e te le tau mamao mai mātou. E ui lava fo i nā la whaai mai le to tele o lau whanau i whaanoa noanga o na avenga mamafa i o lātou loto mai mātou umafoi. A whea foi nisio a inga o la mātua tunu ui so Setu o le lalulangi le malanga le mariu mareoti. Ia e maua lo mātua mawhana whana e la ua fio le li ia wa. O maona e o ina i mātou. Ina ia o mātou whea ngai ma puapua ngā maloto te tele ai. Ia ma whatamau a inga ina ai lo mātou wola whatua tua i a te oe. O le vaenga le mātou te loto te tele ai le li ia. A wā o le mea moni lava, e te le tu una lava i mātou ina ia o mātou whano. Mātou tu ina atu la i a te oe, fuafuanga o mātou tangata, mai mātou fo i ala i le ni o unanga e pe ona o mātou amatalia i le ni taimi. Ina ia e mafutaina i mātou. Mai a pea ia i mātou o me whainga luenga i so se ala. Vaenga mātou te mana o mi aia o me alofa whaane mafau. Ai mise o mātou malosi whaane tino. Ia matu ina tu pea ia te oelo mātou vai le li e. E te whaao ngā ina i mātou. I so se ala e au nai. Ma so se whaau mātou te au ngā i mō la o fio. Tu ina tu ia te oelo mātou mawhtanga mō tangata i le nei vaenga o le aso. Ia ina ia e alofa le tua. Ia mai e whaatontonu ina o mātou langona i lo lava file mū. I uai mea umai le vi inga e fo ia tupea i a te oe. Ia mara mātou au ngani le tua. A wao i mātou lava o tangata anga sala. Wha mangalo i mātou le tamai. Ma mātou te talo rea. Tu ina atu whaatasi ma te talo lilo umalawa i te tonu tai tō tasi ia i mātou. E whaia lava i ai lo lava whina ngalo le tamai. Ono keriso Jesu lo mātou ori i man whaora. Wala tu ai la mātou te talo. Amen. Matango fie o ele ali la ei o ile mama vi ia o ele tupu vi ia o ele tupu fusia ile malama le boni Suasua Nga te tele si ufufonga
na te teili siu fofonga. E ofo ngia oe, pese mai e ofo ngia oe, e iloa mai e ofo ngia oe, lo matai. Ele mavai o ia, e tu mau whaavava, mai le amatanga, e oile ngata anga. Lei'ataualeta sipa ia, tama le ngata, leona mata utia, le mamwe na fasia. E ofo ngia oe, e loa lese mai e ofo ngia oe, e loa mai e ofo ngia oe, no matai. Ia. Mana o ngā mawhanau le tangata pe a mai au na livi I le tua. Ina ia sao whanga nana whainga tauranga ma ia Faafofoga'aga le tua. Ia tonua mautūla le vaenga o na tātou mawhutanga I le ni aso. E pe o na o tātou amata mea ai I le tātou pai atu le tātou tua. Si o tātou sula, sufi lo na alofa, ia ina ua lea to fasaina laufo launga, ia asa mātou foi tau mawhai le ni aso. Le ua o tātou whailoa I lona mātango fie o ana mea alofa, o tātou lufi ina whatasi. A whai foi e lei mao popo ma mautū le lei tali o lava singa sa whamoimoina ia e tātou ia po le tūlanga fo'i ua matua I whaoriorina loto ma nganga o na ni taimu whainga ua tau Manuia ma lelei. Ia o le atua lava e ave I ai le viinga. Mana tātou whanau la I tātou ia le I longa lelei o na malie le loto ma le mana o I tūlanga o tau mawhainga. Ia awane ngalo ia I tātou ele tūle moe pe moe lo tātou tua. Ele ai fui se taimi ua whapea mai ia sui foinga o ngosai mai a ioi. Se kuri mua le alofa ngai o I sasae. Ia na toi foi mai ai le ia te o I nisi tūla o le ne ia so ai le po. Ele ai a se vaenga o tūlanga o tātou wa o ina ai le alofa o le tātou tua. O tātou mauai ni fuai tau whapena. E le ai o lo tātou tua. E tali mai ai o tau whina ngalo, ma mana onga, e whapena fo I mātou. Ia, mā lō rā le soifua Manuia, I pa ia o lo tātou tunuu. Pa ia o Masani ai, pa ia whale atunuu, pa ia whale malo, ia e te nane fo o pa ia whale kalisia. E le ngalo fo I anganga maloto le nia waunanga. Ia mana tātou porkalame o le Afiafi A Le Fai'oa. Ia le whawhailoa ina I o tātou tamā matina mātutua. O e o tātou whaalangina I nei aso o lau wao sina. O I lātou o toe ulu taia o mawhutanga I tutono a inga,
e kalesia ai te nane foi o nu. O i lantou e ala mai ai le fautua. Ia malalantou tāpua inga, ia male te talo pe i le tua. Ia manuia o whaiva e whapena i mātou, e whawhelo i atu la, i le pa ia o lo tātua tunuu, i o nā o au te lenga o pa ia ma whaingata, pa ia whaaleanga nuu, whaale larolangi, e te nane foi pa ia o au na te tofia le tua, o lo tau a suina ma tau ave aveina, pa ia o le langi. Ina ia whakeri siano o tātou loto mānganga, e ala i la lātou fola o le upu soifua lo tātou tua. Tālofa lava. Mā lor folau, mā lor pale, le tau atai, ia i te ute ma whaiva o le niwa i aso tau whai. Ui u, ai alo mai, porkalame o le sa Afiafi Le Fai'oa, ia ma le au nanga wha wau pea, le si uwhanga o le tai au fau, mori atu au walau wha mai, ma o ta malawa, o ngā whea lava o lo e maua mai eilo mātou leo, e whatalofa atu le nganga wha alo. Ia le ngata ilea, e whapitoa se whawheiloai, i wo mamai o le si uwhanga o le tai au fau o mafuta mai le nei taimi, ia whawhitai o lo Manuia, soifua Manuia o tau umalava i le alofa o le tua, e o lo o mawhai o na mai moina ma tapua i mai le au nanga le si uwhanga o le tai au fau le nei aso i lungo le Facebook Live, ia po le YouTube, ia po nisi fo i o lo o, e le ngangana Masani a le tupao ta mai tai o le ni au nanga. I lātou e le o mawhai o nei loa. Ia pifolinga mai o lo mata ma mai mua mai le whamalama. Ia, ai le ai e le mawhai o na o mātou. Tau mai na whapealo tau mafuta mai. E whawhelo ia tua i le nganga whaalolo. Talofa lava. Ua mafuta mai ngau le marie o keefe. Talofa lava. Whapea fwoi whamisiona whamausili. Tupai vai lingi ta vita soa tongi sola. Talofa lava malo soifua Manuia. Whawhelo e tuwa i a Rusia po ua. Ua mafuta mai foi sa fata la pana talofa lava. Fua rosa muri au maseli i malo soifua. Silulu Balton. Talofa. Whawhete tele lava i le whawhelo i mai a tautou umalava. Le tamai tai o Tasi Smith. Whamalurua tuata si wale maua lu suafa. Ia. Ai whaftai o le nai Manuia whaftai whatasi mai. Le pule waka, talofa lava, whaftai tele lava le pule. Ia bevoi, ia le whawhai loa, ia Sidi Vale tuatanga loa. O mafuta mai talofa lava Sidi Vale. Ia, le ngata foi lea o le uso ia ele kana pisi talofa lava kana. Malo soifua Manuia. Salo ai ua makaonga whawhai lau ko ngā mangioka. Ia, malo. E whawhai loa i fo ia Emma Semi. Talofa, malo soifua Manuia. Tiva leota. Fetoi Choi Porotesano. Ia. Le fo iu mafuta mai tupou moe he ofo. Talofa lava tupou. Malo lava whawhai whatasi mai. Ngutu a limu. Ia o nevo sia osi. Lili se misi. Lata lole Esekia, Mareko se Yuli, talatau, talofa lava ia tautou umalava, whawhera e tua ia sangato lungia ma ilo sa tele, ia, whawhtei tele lava i loutou whaatasi mai, ele ngate lea, ia o loutou whawhera i mai, ia, Manuia loutou tāputapua i mai, ia, atonu e au ngā fwoi sautou whaasoa mai, tātou whautele ai, la tātou porkalame le nei Afiafi. O reo walua sifun matasi minute te ai nei le tūlai ono, ia, alo mai, o tau ona Masani la stofi, so i fwoina mtula epa, tau tua walo tau pa ia Samoa. Pese wha lau tele atuai se ma wha whailoai, o si mari whafonga.
e usua te pai o se sua vai aulota oto ma e tilo iai e kewa e se e soloa ai na e alua tulea e se ainga o fai se lotu ai fai esa tasaminga wa e mole manava na o si toia ina le lale ua matela ina fai masa palinga masa pilipilinga e moni e alava kita e te talanoa e te leiloa mana tole tawalanga no Tau pele li olo manao Pete ta'ato pete pia o aku Wa e wama wa lunga le poto wa e mawa Le ai masoru pa au tau Ta'ua ale a oi ma filio le fai pe au O fai ma fai a o nga wami o nga le tantau Wa pule o le au moe ma lo pia ka upoe Ai ina sia ai lava o Ai masa palinga, masa pilipilinga E moni e alama kita E te talanoa, e te leiloa Mana tola tawalanga no Tapa Maria o e paveao Anu o le mao ua babao O no upito ie tonga fao A ato ata oto ifo O wae pupula male ile po atoa O piwo lo tina ilo pa asopo oa O lo pia viia ma lo pia iloa A inasia ailo Ai masa palinga, masa pilipilinga E moni e alava kita Pete talanoa, pete leiloa Mana tole tawalanga no Ola uhani ka sili o te whaatu saina I se apa elapi o se pisu pasili o se masike ke mai piti o sina sapasui o ni tamato maniki Apai lava uatonu Uatonu lo pina ngalo Tapa aipo Avane ile malo Ele anga ole ta'atua Etele aile ti apolo Te vai sau pepe Ole pepe ole po Sauia la ia malolo te tele Pia mai atatape Seyo pese atu ilea Seyo pese atu ilea Ioi. Whawhiwhianga mai leo whaipese o le RSA Band. Ia, e pe on whanau tele a Joyce e whawhiloa I mo le pa ia fo I o le tātou tunu mafuta mai. Matawina fo I o mafuta mai nisi fo I o wō mamai pa anga ua loa le nei au nanga
e whatalofa atua i le sunga ya King T. Whaftaitele a King T. I lo whaamanatu mai o le atua ia le lei. Teimi uma. Teimi uma lava tātou te manatu ai e le lei lava lo tātou atua. Moni le lei whaftai. Whawhilo e atua i rangang whaaloalo. I wapefo i le mafta mai o le tamaita ia ana kose mai au se tālia. Tālo whalawa ana malo na ngalue, malo le soifua. Ia e le nei fwoi vai tau o le soifuanga. Ia le ngatai leo le whawhilo ia ruta sewa muri va loa se fuiva. Ia ma nisi fwoi ua pasi atu runga o le maua i le ma ai atu iai e whatalofa whawhilo i atu ai le nganga whaaloalo. Arnold Suasapunga, ia whapea fo heiri kei, malo, whaftai telea, ua mafuta mai fo ila salo Iosefa, whamelea a nisi, ia, whafetai tele lava i lautou, whawhelo i mai. Masani lo tātou o tenu, e le whaalongo, saunoa fetalai iai, e le upulea e whapea e momoe mamanu saumala e atia. E oe. O le upua ua sila fia uma lona winga. A wā a o te talo le tangata i le atua ina i alo fangia ne teimi e malo lo ai mai ana whiau mga luenga sa whenga i le aso. Ua o i le teimi e malo lo ai le tino se i whaisina mapu ane mai le mamafa o whiau mga luenga sa whenga iai. Ua ongo tia ai ma whaavai vai ai le tino vai ai ma le mafofau. Ia e ese le tamau a inga o lo tātou atua, malana fuafuanga pa ia i o tātou ola. Sila fia le lei le atua le nā vaenga. Ia ona whai role whape nao i tātou. A o tātou a ngai atu la o le a malolo ma la lafo o tātou tino i o tātou whanga, a o ni o mātou moenga. Tātou te tui nātu lava i le atua la tātou te talo i alo whangia. Leo i tātou a momoe. Whai mai upua tātou te talo whai soo. A wā ole a tātitia i mātou e pei waoti. E moni lelei. I oe. Wā ole teimi a e malo lo ai le mawhau ma le tino a tō le tangata. E le mawhai ona i a toi loa ina se mea. O malolo. Ia ona avelola ia i o le whatusa le nā, ua peia o le tangata uoti. E uia ino o lo o manino, ma malama le lei, o lo o tū mau pea le mana vaola, o lo o soifua maola ai tātou. Ia o upu ama manatu ma mawhauwhaunga ua whawhatu whapea. Ua peia o e uoti. O le tātou te talo la le nā i le atua. Alo whangia. Ia toe whawhangu mai i tātou. Pe au lia le asofau. Ai, e iai a le taimi fo i lea e whangai i tātou ma poponga. Pe whaafua se i o na oso se ngase o se isi a whangai ma longa o le po. Le ngatala o ngase tu mau o lo tātou wola, e po ia whaafua se ia i tātou au momoe. Ia, o tu ngā masani ana. Ai le aila se vaenga tātou te whaitioa i le atua, le isi se ala ngā te tau lava e whaitioa i le atua, o le whaafofonga mai le atua le talo sa whai. E le ai, awane i ese manatu whapena ia i tātou. Ai pe o le isi a au tu e whaasanga i eile upu. Ina ua o tātou wala whai mai. Ai tātou maua ni tala whaanoa noa. Ua po ia i tātou mana tātou wholaunga.
Awhai e leo I e lata mai I lo tātou ainga nei, po o lo tātou I kalesia, po o le whainganu. A o nisi o e pele ia I tātou, mo o tātou tau ainga e mamao e nofo wala. O longo mai se tala whanonoa, ia, wa ave e se ina le soifua o pai, o tōle manawa la whai, ua maliu seve. Tūlanga whapena, o na tino mai lole o le upura. Mo moe mamanu, ai sau mala e atia. E tu sa la po ua mala au le atua I lana lava pule whaitalia, wala vai au ti ngai le lalolangi seve. Io e, o le awha malo lolo tino e sawia. Loa aso ma tausanga o e mawhatia e ngase. Tūlanga whapena. Ai o upua ia whai mai o mala. Ia. E o tia le whai ngore upu. E wha noa le winga ma le whau o le upu. E le mau manatu ai le tangata Samoa. Pe a mala malama I le winga ma le whau o le upu. To te le ala a inga wala whai mai I tūlanga ia. Wha noanga. O le memonia. Na wha te ia ai fo I lo tai au sengi na ua o maua le tanga. O se tasi fo I o uso. Feilua iso o I le telefoni. Fe asia ai. O a mai lo tātou ainga. O a mai lo tātou ntu. O a mai le ngā luenga o le mauta o lo tātou ainga o lo whai. Wa lo whengaia si o mātou ainga I sa napu mana ngā luenga o le mauta o lo mātou ainga I tunga mau. A ua longo mai le tala. O a maliu si uso. Fetalaiga ia lua le pou mani mo le talo. Ia. Tala vou. Ai, ia le manatu leanga o le tangata ngalue. Io e tala vou se ali. Tangata ngalue tele. Ia tonu e ia o manatu wa au tele whaalongoa o mai le kangaka. E ilo manatu pe ua avea ia tūlanga ia wae to te la ia tangata fo o lo tātou tunu ua avea I tūlanga ia. Ave le soifua I tūlanga ia o no ngau ia I le fatu ainga. Ia. A tonu e le ngata fo ila isi o mātou ainga I sa napu. Ia o te lana, o te mala malelei. O lo o ano I fo launga nisi o ainga o lo tātou o tunu. Ia matulanga whainga tae pe o na iai. Malanga le mariu oti ne yaso. Ia. Wha misia le tua o wha mawhanwhananga. I le tausi a nola ma le whanau. Sai whai o mawhtianga e pe on maua tala I le tai au. Whaftai e fo I le tala, I le vave o tala I ngā Facebook. Ia ua manino ai le nei aso I tūlanga e pe o na iei le uso. Tala inga ia rua le pou mani multalo. Ia, ai me se fo I le whengai o siu ainga mana ngā ruenga whita o le tauatina enga o le maoto o siu mātou ainga. Ia a ua po ia fo I le nei whala vlabe. Patasi ai male ano ainga o lo tātua tunu I vaenga ese o le larolangi. Ua a whea le fōlaunga I le malanga le mariu mo le oti I le nei vai tau. E le wha mawhan whananga le atua I o tau whinangalo. O tātou loto mo whamoe moe. Ia, pe ia o nā o ina I tātou e le apostolo nu ese. Ia, e le se mea whanoa noa ai. A o tātou whanoa noa foi. Ia whanoa noa lava ma le mauti noa. Ia, olo o iai le ori sanga e tua iai ma tau iai. Ia le ori le kerisiano. Ia ai o le pese le nei o la moni atu. Ia o wha mai senga mai a te nei. Ia e te nane foi o le sau whainga le siufonga o le tai au fau a fua mai on tai le fionga le whatonu.
ia ma le lautelega o lenei auaunaga faamafanafana ai e le gata o le aiga sa mulutaloimi sanapu ia a o nisi fo'i o le paia o lo tatou atunuu o feagai ma faanoanoaga e lenei aso sima le fa'afo. Samoa talo sana talo nofo fa'atasi lenei yolanga aolei wala au na oe Yehobalota waleo leo maoe Musue Fogia tumaletani Manatua Aina omo fatani Wala awina Nei oe ele tupu ile lami Ola upenina O oela upetasi Kerisian ifamaomi satina nina ipuapuanga seyo ileoti mapuitu ngamau tina ai oli Fetawile nani olo ya ilota momi Musue Foia tumaletani Manatua Aina olo fatani Wala awina Nei oe ele tupu ile lani Ola upenina O oela upetasi Samoa talo sana talo nofo fa'atasi lenei olama aolei wala au na oe Yehobalota waleo leo maoe
O le ua tu le meta taimi to sfuru ma le fitu minute tale o le tu lai fitu. Pe o le masani ai e tātou porkalame i aso tofi taitasi ia o le tu lai fitu fo. Ia e mafuta mai ai la tātou wō masani o le sunga i a Lei'ataua Nielsen Petersen ia pe ona masani ai i whaatana tolo noanga ia awa fo i le momoli nātu se sao le ni o unanga le si ufango le tai a fau ia e fatu ai le tō whā ma le whau tautanga ia i nisi fo o mata upo e pe ona tātou māua whaatasi ia o lo tutupu i le vai panoa ma le vai panoa o le tātou soifuanga wha Samoa ai whawhiloa ia tui nisi foi o tō whine Masani o le nia o unanga tala peili talo whalama o a mai a loto i tūlangi tala ia le manatu o lo Manuia ai whawhtaili whatasi mai e whapea foi ona whawhiloa ia tui a mame o Samoa seu manufangai talo whalama whawhtai tele atasi e tu sai foi o le ia whamawhana mai o le ngā luenga muru au fuia le nā ai tātou o talitonu lo tātou o tua ia e meise i tātou o lo ilalo le lio e kalesia kirsiano ia manisi foi o e kalesia o lo i tua o le lio le nā i tātou te langona lo tātou whewha mawhanawhanai ia i mawhatianga Masani o lo tātou soifua nei whaftai tele lama tasi Smith tu sai fo i le pai mai o whananga ai ia i whape fo i le uso ia King T whaftai tele lama e le whai umi ona whengai tātou mamawhatianga pe a whai tātou te mauti noa ia o lata mai ia nisi fo i e mawhanawhana le mawhtanga tai pe o tau ia le wautou mamoli mai le anganga ia ua tau mamātu ai se a venga langa o le tangata so tai pea e ui aina o nofo atu nei nofo mai i Samoa i so ai e whiloa i lava mafuta mai foi le uso ia John Misake ia maloranga lue brother whaftai le whatasi mai ia anga le leile tua i fuafuanga o le Afiafi ai o le pōfo i lana po salo o sautou tōre mata ia mai pēa winga o lautari tala noa i le asanga fua umawai. E tu sai o le mau fo'i ma ni tala a ave mai New Zealand. E me sai le tu malo le nā pēa plenty. E wha pēa o le isi vaenga tele lava o le nā ai.
ia e na whatoanga o se tasi fo i la uso o lo no fo ina i ina o le lewa ia o le latou mafutanga mani pala langi sa ta whawhawa tu le matonu ia so umawai whakua umana malama mai fo i la i whamatalanga mai e leri se tasi fo i o tausonga ia e fiwa la le ali e tau whamatalatala mai wa ngalo i lo mawhau mena tupu ina ona po whatever fai mai o ina e maua mai ele mafutanga lea salo pe sila fia e nisi o tatou au mafuta e iai le ia le taimi popo fou a whatoa taulalanga i lunga mea Beach Valley i lo tatou atunu i le tau a matainga o le Afiafi se lau i wasfulu. Ia sa whai ei la ia le resorts whapena se tasi whao te mali o le matu nuu i Samoa i Saanapu. Ia masalo e sila fia uma ia le ana Eves le nasa fo mai ia so ia. Ia o se tasi whao te mali o le matu fio anga i uia ona o se afakasi. Ia sa whai lana resort ina. Oni pala langi lan sa no foina. Le masangi marau kwambana. Sa whai ngā luenga ina le resort. Ia, ai ala sa whai ini la tōwhetu na inga. Ma le manatu a o leli. O para langi la koue o koe ka whao e nungai mo. Ia te au a whafsota ia tu sa mo, ka penga mai role. O rau ka mana le o le sifile. I le whatoanga whai mai e valu se fulu ma le wha eka. Le te leo le whatoanga. A le urunga li i whawhine lea sa ta whawhao atu le matou nu o Saanapu ia so umawai. Le ala e sa waila kwa mana. Le ala e Fai'oa ia. Whai mai la leli. O la latou whatoanga. E Masani o na watu ia isi kengi o ngā ruenga whawhaitemi ia e watu e company. O i fo ila le whato ai loai. Le a mio isi company i New Zealand. E le aini a latou whatoanga. Reini ala tu whatoanga. Ai pei o ni porka lame ale au mau mea, whai whatoanga, ma company mau mea i tonu o New Zealand la tu te amaya tangata mai atu motu. O na tufa le company nei, i whatoanga a latou, latou a whalaputonga latou li o lea. Tai vai aso o e ngā lulu e pe tai lua aso i le poloka. Talalazi se usola. O leo atu la lisi au ngā rurue o le au piki. Whai mai la leli, o le teimile nei, o le vaitaule nei, o le piki a le fuala au fwoi leo le kiwi. Ia wala lata fwoi lao na umo le fuata le sisi no le kiwi. Ia na amata fwoi leo na a ngai ngā luenga inisi o la au totongo ia mafua mai le tau mafanfana. O ina la lena experience mai ia si usole. Ili leanga whaia le whainga o kompani o. Pela no tau talangi e la sumu ngafua o mawai le tātou porkalame. O le isi le vaenga o tau mate atu i fua i tala ua tala noa ma ua mai New Zealand. O le o ina le lei o tātou tangata o lo i Samoa. E paua le tūlanga o lo o momo i e o kakokangaka. O le awanoa i a maua e alu ese mai mai Samoa. E alu i ngā ruenga whapea. Paua le nā o le mea o lo lau walunga i manatu o tātou tangata. Ai noa ma se mawhauwhau fo i lea e whaata mai le mawhauwhau. E la langa ai ni fesili. O a uma vaenga e te tau o na o lātou manino iai e te tau o na mawhora lelei, matūlanga lelei, e tusai o mei e tutupu e pei o na o tātou māua i nisi fo i o au whainga ruenga whawhaitaimi e o ese mai mai o tātou tunu. O lo o tupu pēr la le tūlanga le nā. Ia na o whanongolonga ale ma le toa. I tala noa mai e se usole me New Zealand.
Ona ufa pea ne ale. Hale ai e moni le leia ulangona mo manatu. Pau ale o le tūlanga o lo mo ia i o tātou tangata mai Samoa. Ia maua lea vanoa e o ai. Ona le popole lava lea. Po le ale i tu ai ngā tupe maua. Ai oi. O le mau o lo o i le tutongi pito i la i titi lava po le minimum wage o lo o whaatoanga whaamisi kongo New Zealand. E lua se furu ma le lua tā la i le i tū la. A o le talawa ua maua mai li pote io. E le ai e le awhare tupe o le minimum wage o lo tutongi e company na i o tātou tangata. O le vaenga e pito siri fo ona whanua noa i le au whainga luenga le na tā ua mai. To e lua vai aso umala la tu toru masina na oi. A ua tuturi whaafua se ia le si to a valu. I le vai aso len te atu nei. E tasi ale le tapo e pito sili ona o le inu pia. Inu ava malosi. Ia, o le maula. E le ia se si o le nofuanga atoa lea. Wha se lau mono tupu tangata o lo itono re camplea. E mix whaatasi ai Vanuatu, au whainga luenga mai Vanuatu, o Tonga, ma Samoa. Wha se lau mo na tupu. E ta ito a malu i tu tonu le potu e tasi. E wha moenga fo i e pang page. Moe si lalu ai moe si lunga. Ia, ona to a valu ai leo tangata e moe i tu tonu le potu moe tasi. Le leia tau mafa. O le whanau noanga la. O nei, e pia fōringa mai, e matua i le malama o tātou tangata, i le whatinonga o ngā ruenga. O atu nei la le au whai ngā ruenga le ilingi, whatoanga le ngā rua ia le uso lea. E makua le i loa whai ngā ruenga, o le mea fo i lai whanau noa ia siali isia. O nei ia la tō whai ngā Masani e whaanga ioi ai, ia le piki ino la au, whaapele pele ia la tō lava la au tono whatoanga, awane ia whaina, awane i sātia. Ai pi mana na o kampania, e whaatino ale mea o la tō wa o ina i tai o la tō o whainga ruenga. O wa o le mau, e o maia mai Samoa, o manino le tangata e tai ia lea au malanga, malea vaenga o ngā ruenga whaavaitemi. Pau foi la ngā raka kai mala malama i whainga o ngā ruenga. Ai a ola i whatoanga e Setua. Ia e tofu are whatoanga ia mana ia inga e whatino ia la tonga ruenga. O inala e whaari mai e le mala malama ato toa ia i o tātou tangata. O le isi avaenga e pi e vai whanau noa ia le uso lea o lo o ngadue i whatoanga i New Zealand. I le piki na mai o tangata o lo a mai ngā ruenga whawaitemi ia lo tātou o tunu. E whai mai le whaamatalanga, o le to tele o tangata i ea mai. O tangata i le wā o le whaasifuru anga i le 5 tausanga. Ia o le mau, e leo toenga whatia e le malosi o le matua le nā. O na fo i whaafae mo mori le ako ua kumu i kiwi. O ai whai mai o le mamafa o pauna o le ato kiwi pe a tumu le lei. O le ato e whaatau i o tau au, ai lafo i luma le ato e piki ai. O le mamafa o le ato, e i le wā o le fitu se furu i le valu se furu pauna. A whaafala o na e alu i le mamao e maila ma le afa, le mea o lo i ai ia le pusa e saa i ai o lona winga. E awhane le aso ua matua vai lava, le tangata whaase furu mauna tupuanga i le 5 tausanga le matua. Le kele ai le piki mainga o kako kaka me Samoa. O le isi whaalave le tupu i le vainga le usolea. O le ele nganta o le mātu tua i la tuolo amoi. Ai e te tau o na fua le tangata e piki mai i le tuai ngā whaatoanga lai anga iai. A whai o le apu
e le a whaina le tangata whaafutuanga i le ono futu pe fitu futu. Ai a whai o le kiwi, e le au ngā le tangata ono futu, e le au ngā le tangata 5 futu lua i nisi le umi. O tu ai ngā vaenga la ia, o te whaalongolongo atu le poti le amai, e te tau au na o auina le i o tātou tangata. Eo e. Ia, ma le isi la vaenga. E te tau au na manino le lei. Po ai o tātou tangata i Samoa ne whea ngai ma le whaasota inga. Whaafetai o le ua lafo e le minsta malana matanga luenga. I komiti whaavaea i tu malo. Lātou te piki na mai tangata. Ia, mai lo lātou lava tel tonunga. O tangata tonu ia o te tau na ave. Ia pese i o le tūlanga le nā e te tau au na o pea se whautuanga fo ia i lātou o lo i Samoa. Ia i tu ai ngā Lei'ataualetaua la le mele. I le mawhainga saurukanga ka 5 futu rua i nisi. E alu e piki le kiwi i le kei minangi. Wai whai mai. E le kai au la le kakana ngā i lunga i le tumu o le kiwi. Ia. E whapena fo i la e au ngā la le pupu au ngā le umi. A ngā i ko ngā apu mangisi la au. A wai a le au i a pe whai whao ngā. A le kiwi a i e savari mapiki. Ia ua na o le 5 futu ono a ngā i le 5 futu se furu e whetau i e. O ngai mea ka ua la ngai, ka kaua ngā o ui ngai o ka kukangaka. Ia malesi vaenga. E te tau au na malanga i New Zealand ngā luenga ia. A ua manino ma malama le lei a ia inga o mea uma. A ta umai le lua sifuru ma le lua tā la i le itu la le minimum wage o farms i Kongo New Zealand. So le ke le mamao le minimum wage a Amerika. Amerika le se furu tau tā la ice company. E le i longa au na i le malama o le la i se furu 5 tā la e pe o na whatu la whono ina i nei o na po. Ia, a o le maula o lo amai. E le o maua umai o tātou tangata mai Samoa i ngā luenga whaawaitemi. Le tutongi a toa leo le lua sifuru ma le lua tā la e le minim e le itula. Talo whai. E mana o mia lea o ina le leo mawhauwhaunga o tātou tangata. Aua nei fia ua maua lea wanua. Ia o ngā ruaku ro leo le 5 sifuru wha, 5 sifuru lua. Ia, e le umianga lua e ngā e lea monga o le ako lea fiku sifuru a ngā i le varu sifuru paunga i le mesa saa. O tūranga nā. Ia, o le mauna le na o whaalongoi. O le au malanga le na Suasua i ai si uso lea. Wa iai le manatu e le toi fo i New Zealand pe whaora tia i Samoa. O nei e peia fōringa mai wa atangia i le wa aiar company na watua. Ia, e whaisi complain o tangata. O le ale o ngā o le complain a le wo i New Zealand e le mana. Awa ana manino ma malama le lei ai le isaingi le ingoa ma ioi. Ia se mea mau e fua le alu i New Zealand. Ia. Tāro sia ia. Maua se a manoa fo i mari minsta e fito i tonu i tūranga ia. Ia se whatana nuanga. Ia se i laua fo i inga i vaenga ia ua maua mai i whautuanga i la tau olo wa aia whatuanga i New Zealand. O si uso lea na mantala nua. Ia o e to o lua i ai tama Samoa o lo ngā lua i tutonu o le whatuanga le urunga li i tamaitai, urunga li i teine i tutonu o Play of Plenty. Ia se lau walu sifuru wha eka le te leo le whatuanga. E le whakuanga la kiki pe a fua aku iai. Ia, ma nei tūranga la nana whesilisili iai ma poe mai. Ia, i le maua i la tau o lewa o na ngā lulua i whaatoanga i lea fo ia tunu. Ia, ina ia o a uina ai o tātou tangata. Ia, o tau ma whai mai lo tātou tunu. Leo wa 2 minute te inei le tū la fitu. Ia, ma mai foi. Ia, i se pesera mo i kakou.
pungisa Whapeo na puniti o le la Wawa o le langi O le timu fo I le muta O fitilo na muenga Wa tofai paloi mata Fitilo fa isono Wa le taua ilona loto Leu soe sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Topu mai e le pauno E whaamalu lea ma e laina Ia whaamali e ina Pau se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Langona le fia ai Se fulu se nese I whaalawai A o se ato whanu Pela vai o se papa mafu Amu ia la sano Wa file mulo na masalo sano Se ia lo famai Olo uola wale mawhai Leu soe sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ma e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Novi mai mafia O soko ai le tau Nanga ua kira E la foa ina O ia o se tasi e lea no whaina E masa e sae O lava e le taina Puno masomani Le ai se kupu e whai mai Leu soe sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Kapu mai e le pauno Le whaamalu lea ma e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Leu soe sauia O le vai nulea e te tau mawhaina Mapu mai e le paono Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua Whaalango mai I lo utau au e te mapua Ono minuto te nei le tulai fitu. Ia mo le Faafofoga'aga le paia o le tatou atunuu. Ia lava palemaia. O le ua matauina ia o mafuta mai fo'i ia la tatou uō e pe ona masani ai. Ia so tofi taitasi. Ia I tutonu o le nei ai o lo matou. Ngā lulua e tuai. Ia e Americanei. Ia a o le aso whareile le lo tatou atunuu. Ia ai alamaia o le aliliwa tu ai le tatou pakalame. Ia I le nei tūla atoa o le a whaasawaria. A wheroa tūranga ngā whaalalo Lei'ataua e tu sai fo'i o lau fia mai ma le su mai ma le tara mai o ao le tātou mawhatanga fo'i ma le tātou porkalame masani ai le nei aso ma lo lava le pale fo'i fe au mutiute ia e pe ona e au na matautua ai o tātou tangata e le nātu nu tālo whalama. Ia, le nganga fia nei tūla sunga Suafuaina
ma tato le tio le siufongo ta fo Samoa ne foi Afiafi ia a me se foi de fa tono tato le tio fa fele atu le tupu mai e fo tato atu no vai un tato fa tasima nei a Afiafi to foi e tu ma nai to la langi no to wa mau ma no foi ma lo se fo mau ma langi ma Tātou tau whaiwha malo Lei'ataua. La se tūlanga o iai le tau i le tau atunu u malulu. wa le lei lava o le aso lava io le lei le la ma ma fanfana ia pe lava na nai po ia faisi malulu io mo te atu foi le maulunga le malulu le la faso solo foi na ma fanfana ma tau ka mo nei masi Ei. O na whea le na tupu ai le whaalawe le na ia autou e whaapea. Ua tā whia i malanga a waalele o no le mawhia o le puao. O le sopo. ia o nafi sa po tele nafi Ia. salo nafi le il tulanga na wa nafi na tua po ala ia ai o nei ia ma to foi a fa pe la le so to e longo fia o la le so to po o po mo le mo taia ia na la le so to nafi a taia ia na mo tua po ala ma sa ila tulanga na a nisi o tu o New Zealand po nei aso ia a tonu e a fia fo ia o nafi lava ia o kilani sa po tele wa le Masani o kilani fa pena ia ia o me sila le o manino atu ia o mea e wa Masani ai o tau ina e pe ona e potia mai a te tele le puao i le isi aso ma le po ia ua ia Manuia hoi le vaenga pe ona e sauno i Lei'ataua. Ia, o le ase tūlanga taulanata mai o tā penanga fo i lautou atunuu i lautou whainga pālota tele. E file mua si ma ko ko uia foi o paro ka kele ma whainga maro foi ngei ia o vesinga Masani a foi nga e vesia melele ele vesinga melea ele pe o si whainga paro ka foi ka whalonga ko e vesia ai mga i mea whale Manuia ia ngei e pe lava o le whinga unga i lunga o le whainga maro ma lako manifesto ia ma lako pakeki ia ma whalunga kupe ia e falling ai fa fo si velo ma ko feng ele feng o fe feng apalo langa lek va ko pe la va ka vai lo nga lava ia ka fonga le leipa ia mai la ko fo lo fa ka si ma le leipa ia le green party ia fa penga fo ia national ko ia ma act mai fo va nga lo ko lo nga ko ia la king maker nga kai mun ei ina ua mawai nai vai aso fo o te atu e peo inale na tūlai mai se sui muli o le leipa pari e wha mawai peo na lena maua ia le launga wha mawai le fionga iau pito e le mao te whono e tō whiani o tātou tangata o iai tu tonu i tūlanga o tofi whai pule ale pātile o le leipa o iai le nei vai tau. Mo te mingi pe sar pe ko fa pe ko lima la iai ia la ko wa le wa se ia sua la ia au pito ia o ngai vai nga ia o lo iai ia e foringa mai e feololo la ko lo iai ai lo le la ko kulanga fu ia fa ngumela ingo o la ko fo wa e nga le ko fa le ko fo le vai no ka ko nge Pasifika wa o mo lunga tele kua ia ngo fo ala Pasifika e kongole ia ole pa ma whainga malo e pois vai kai misa sa pa uma e lalo malaka mai lalo al kai mingi pe ku ia me fa por ki lava wa kai mingi ia la fo ie ki la fo kai ka ise me ngi malo e pa ki ia ke lo pe malo e whainga nga me ia fa pe whainga nga ia e ka ko ai Pasifika e de fifi nga me ia le fo ie me se fo ma ko ngai mo le ngo kulanga wa ku ia fa pule ia e fo la kamo ka ko i whinga pa ia la fa ai file mu lava
ele ngi mesinga telefone ngai po isi whainga malo. O loa na e silafia ia le ta'alonga fo'i nā i le atunuu fo'i wa e whai mālo i ai ma e Afiafi le Lei'ataua. O le pe e whauringa i le mātou atu i tala a ave mai. O lo ia iare ngā kula lea o ka kukanga kapi e a fo'i e musua. E le palo. E whapela e ko ke le ako ka Samoa e le paloka a. O le ase tūlanga i lo silafia e mafua i le vai. Well, o mafu anga mea ngā me mo le malama. Me longo rua o le po le foi le po e malo kusa mapa ki la ko vai. O le po le foi le po e malo ai o le o lo kwai le palo ka ala o le po le foi po e pa ki e malo. Ia ai ka ua lava le malama mai pa ki mala ko anga bakau. E wa o le le palama ia pe lava mo le ka mauli mala Pasifika ma ia makako ia ole sivaanga ia pe la fōringa mai la le palo ka le ai malo mai le national ia ko fai ki o muri foi la ia le ai mo la ko folo mo ia ngi fa sa longa me vanga ma ko le fai ngi o le wa ila vai ngi palo ka e kusa pe ai palo le por foi po fe palo ka ai palo wa o ka o fo ngi me palo ka ia fa so swanga o fa so swanga fo ka ma inga la ko ia fa po senses foi ngai o ka kalai mau le ku ia palo ka foi o le si foi nga awala en pai nga kilo foi nga malo ila ko pa ke ki mer ko foi nga ka ma inga I ku malo es so e ka wa na palo ka pa nga America e ka wa foi ko palo ko pa foi ko foi nga fili pe a fua tu ai I tūlanga o tātou tangata. A wai moni le saunoanga Lei'ataua. E le na o tau o lo tupoi le mea. E whapena foi tātou Samoa I nei. Ua leiloa la po le tūlanga o lo o whatalitali o tātou tangata e whaamari e inai. Ina ia whai eso lātou leo e ana ino lātou I le pālota. Ai mo le fia manino atua I nā I lutou tūlangi. O le peo na maua I lau saunoanga. O le maua o tātou tangata ua kukusa paki uma. Ia o tātou tilo atu I mingi feso a paki ia. Ia e whaale o ango kele le national I kangaka ako moku ma tangata lanu. A le whapea mai wa kukusa uma. Whamata o le ase se ta iala e ono mawhai e ono wha amara malama o kako kangaka. O la se malosi o se whai ngā nuu Samoa I ngā e ongo maua ai se awa noa e wha amawhanga I o kako kangaka maua I se lako au inga. Ia ke au lava ia o sui whai pule a maka mai ai. O lako wa e kaunga maka inga mengi inga make sure e o ia lako I kumalo e paroka. Ia, akiri foi la wale foi la kopa ke ki fonga me ka fasa la. I kasi ia ma me ska kopa ke ki fasa la ko ka ko foi ki o. Ia ole media o fanga umwa la me umwa e ka fanga mo palo. Ia po la ke lo ngeme. Ia liska ka kamilo le sako ke o la ma fa le palo ko kamilo ke o le palo. E le la beanga o le melo no pulo le ke ele ke ko ma ka wa il palo aya ka ko ma fofonge ile mele nga malo ele fast por ka wa nga mel palo wa nga le ka palo ka le kule nga malo mai le ile fo ya kwal anga le ka palo ka fa le ko mo nga e fa pengele suet fa nga malo e foi kala ngo fo nga wo ke aku e fa nga malo e malo na palo ka kasi ka ua ngā no paro e ma fai ka kasi nga suia fai ngā malo ia fa pela lai o ele ke suia ele ke mo ke paro ia o kupula fa la mo ile ia ka ko karusia ia fai ngā paro ka le lumanga ngi tono la o ina yo tatu tangata ma nga I awa me mongia ai longa I se tula fono a New Zealand pe o tula fono le na fai Samoa ai le ia se so fa sala o ka le palo kai fa sala e la kala
Ele se kula fo ko penga ngai. Ia. Atonu a le a ia ni ta iala ma ngā waifi ngaro ka ko ngā kai lumangai. O le maua le so i Samoa, po la fo sa u Faafofoga'aga tu e Lei'ataua, o laua ko ai ka ngu i Samoa ia le ali fo le ana a mai e le talo sanga lo ia silima al tatu tunu ina ia toi fo ia tu i Samoa ono e tali ona molianga. Le sunga ia tala le paunga. Dal paunga ia o le ua ka ngu yo wa le ua ka fia ngero official lo ia ma fa ka le long kula i la sunga fua ya la sunga fua la sa ngai kula i fam singonga ia ko ngoi long kula i mo muanga ia onga sekele sa so foi fa long fam singonga ia maka ko kau mu le foi polali unga le foi uso ia ma kula nga folo e wala nga lo fa pui si va nga lang keng la ko nge ko ia ko o ia le ia o ke longa se o fam singonga fo la kuli maka ma nga o ia le o kuole o le maka E fai ana e to sa no fa mara mlamba i tu inga e mafu ai ona on fam sino ina ia tala le pau. Ia o le ala vai mangingo mai o la ko ka pulenga le inga e fa o le maliu ia kula e pa pa le mia. Ia fa penga o le komisinga leo e sunga fo ia ikinka. Ia kusaila ma fam kalanga ma mei ma fam singa yo ma kungi. E pe o i lenga sa wele le kupe lenga ma fa kongunga ma me o malama ia nga fai lenga ringa nga yo ia fonga nge ia le mai ma le mai ma king fai popo ma o foi skama lenga mo fa pui kawalai ia pe nga yo ngar ko korunga e ma fu mai le ia kalpau ia according to le kusai ma fam kalanga ma be yo ma ku fam singo ia le lar ku la yo o kalpau ngai se fai fosa ngai ia fam kalaka ia e pe o le mata watu le ia tawai fina ngalo fo i fa alia o tatu tunu i le so ina ua saula le tala le o le ua i Samoa ia le tangata la le tala le paunga e pe o le ko kele o kangaka la ku fesili pe ai sea ua le fa pe ai ona faia sei unga ia tuila e pama le ala i le pule po le akuri au puanga o kangaka kua fo i lea ia ai fa sauina i la to fo le pe fo ringa mai un ka kawaloa i le va mal tu la fono pe asodia e pe o le tulanga na o lo li lifa i ma fo fonga mam na tu o tatu tunu em fai ona e fa popo i le vai io e lo kor ko nga il kai milenga ia kuila e pa mal vanga le ia ko o pulanga o wai foi nga fa ka ngu se fofuanga ia mo ko foi ka ko foi la ia ka kia ia o me fa penge e ka kawanga ingi fa maungi ngo mangi moli mau mo kususinga e fai nga malo fo on ka avele i fa psingonga nge fai ka ngo kur malo fo wale ingi fai o ka pe mo computer mo ka pe mo ia e fai nga ka la vala ele fai ngo fien benga wa ele pe fa psingonga no ngi me fo nga ele ingi moli mau mo kususinga o ke longa wi kasi nga va ele fa pe o ngi me nga wa mai o nga ia masal salo wai ele fai nga se fuanga pa fa pe wo se va ia ma ko vola nga ngol fai la lenga mo mai oi i venga ngi ka fai nga o ke le lopo o se si va nga ai si va nga mun nga mo ai le pe fien fai la nga mo fa le nga mo wa ko le fo ko kia ko ma singo ngo fole ia ke te ka government le ko ngol fai nga malo ia wala ma ko kai me fa le nga mo fai la mo o kuskusinga ma me o ia o ke longa la mo ka fin kala fai nga malo fo mo fai se fo nga pa pe on men mo i le ia ona o tātou wā talitanoa ngai tua. E pe i ere manatu o ni o tātou langona ma e ono whaatupu manatu foi. Ia i lātou o soe ilo ina tu la fono ma al tātou malo. Se i amai aso fina ngalu
I le unga lea ina ua uma le whaamsinonga contempt of court o tula epa mana le pule. Le na whaapea ele whai tau lea o le unga. Ona ua, o le tangata ua leva ma loa lana tautua ia Samoa. Tula epa lea. Ia whaatasi ai la ma, la fo le si mea ngai luanga ia le long service ngā kuida epa. Ia, pa le bang pale mia me whapena. Ia, e whapena. O lea lava sau a whina ngalo i ai. E kako karkarangoa i foi lea atono e whaatupulangona ma manatu I tangata ma a me sia kai o kako akungu. Ai sia lava a wa o le long service la lea. O mkwa ke lea me whare kongu sai e. Ia e pe o le wa. Wa le lei foi le mele o kupu mai. Le mele o koe lu ia ele whangange whangawhikalai ia le kapu le aku le epa wa langarang mai aku le epa ma koe whilinga mai kula whanga koe foi palmengi ai koe apili le whangawhikalai. O le apili ngā longa o se mea kakau ma se mea ka uanga e koe langan ka upu le. Ma kaulia po le ar se seo se whai unga. Ia awha mai a le awha mai whamisingo le o le ele ia ele palmengi le ia ele whinga malo e whai unga se whamisingo pese se pe sao o le mea lavaranga. Leo ke kikilo ngile le mele o kupu mai. O leo koe ave le pili le. Ia le si mele la so la nge lunga le whamisingo mo lunga. E koe ilo e la mai whai unga nga. Ia. E koe ongo langa mai whai unga nga. Ia onga mo ere se unga le ka kalia. Wa ira wa vai mka o ke le lopo anga ko nga whai unga langa nga umila nga service ma umi e whapenga sa pese service nga whai fua. Moi. Le service nga kokongi ma lango ango ko penga kokongi ma lango ango peng fiki nga ruai. Ai mai whai unga wha mai lango level service. Ele se service whai fua. O service nga kokongi. Nga kokongi. Ia e kia ula ia o ke le lo le whamisi nga whai unga po pesa wai le. Ia e sama whai unga whai. Ai pau le mea o fia ai. E mo koe langan ka upunga mele o kupungi. O le ele ima mau tele atua whatal noanga tuile e pa malanga media. Ele tūlanga la le pe ona ua uma ona mai ia le polo inga ma le unga le whamsinonga. Lea e whapea mai ei ua se le unga le palemene. Ai toi fo ia tu whai pule ia e tusai ma le wa ai le whamsinonga. Ua le aise leo lai kumalo. O lea lai e a fo e le fia ia tula epa. I le whaai unga lea le whanga Fetalai leo o toi apili ere case. Onga e whapea le manatu o tula epa. Sa ka kau lava o le wa aia ana lo ia. Sa te tau lava o na umalona na maile unga le whamsinonga. So o lo mane aso act lo le unga. O lona winga ua te tau na tongi la ua, ua te tau na iai fono komiti whaapare mene maisi tūlanga. A le apili le ua kao fiai. E kua ia la inga e tuila epa ia le whanga Fetalai contempt of parliament. La so fina ngalo ia tua inga foi Lei'atau. Ele kaulia ngi ongo manga. Ia. Ele kaulia ngi manga ko kule pa imka puia. La lava tonga singa ngalo ia. Ala fa ko pole. Langa lava ngai lo le mele wanga e tong skala. Ele le pape o menga waringa pole. Wa pape le pole. E go fo le ia fa ka kali wala ko mo wala ku pe pa. Ya fa rabe wala ko pole la nga ke lo le mele la wanga e penga wanga e malo anga al parmengi a mesal parmengi. Ke longa la kia via. Ia o kala fa pisi vonga pe ka ko fa pisi lo so mo lia ai ni boli. Ia. Malo. Awe pe tūlanga na e madi e ka malo. Ua sila fia fo e le lalulangi o Samoa winga Masani o tula epa. Ola so manatu e whainga palota e whaingo fie pe whainga. Ia le 3 amigos lea. E fōringa whaingango ngō whawesi ma koe ngā elo le me ko kia ia la whaunga pongi me ko kia le anga pongi me ko kia le ia la whaunga. Ai ila wawa e malo o mar sui amigos leia. E malo o mar ko konu leia. A le ala le manguia e le whaingo fie.
ongo o ke longa kelingi nga sa lele mapunga ngi imala ka ko mai ka winga fo wa ale mapunga benga ye lisi nga le nga bela kusu e un ka le nga fo finga paro ka ya fa ni o mele ye wa mo pa sa le fas mo meio fa ko singa mo meio o ka nga sua o ka mo fakanga o la uma kwa kilia lava le wala nga be yo ke le la ba nga le pola la ko fo la fa wa msalo ele ese la ko fo nga fa ye fas menga o le lau fangi e fast menga ia ke le pa sine ko kia la nga ia ia o e pe o le maua i tala fo ia a to ina le ana i la to fatasinga ma langa media e pe ina titu o ia ka milisanga le a le fakoko le ko sa mo kasi le e anga itua i fa pe le unianga ia a Samoa e Masani sam ale pe maua kala o la fo e savali o la sa ko fa ku ye ia o le se ka foi de malo si de savali de fast ia la le fa elo yanga o anga ia so se fenga pa ke fenga malo fa la do la ko lo misi ma la ko bifeso anga bakau inga ia palo kameka ka la ko sui ia e se foi langa ia road show life ai ia le ka mo ko ai se road show life ai o la ka mi no so lo ko ia inga que no po ave ban kupe ai ngo kele mo ki nga o ai foi ma ka wa ku le road show wale al paki fo le mai ku e fangaloa ia o la ko road show pe la nga i u e le ku fa kasia le ku malo ai pe o singa ba nga le ki o la ko foi fainga o ka mi le lo ngu o fanga o ba fonki wala ngo le fa la ko nga ka nga ya ko le ku malo fa la ko fa no ya le mo wa ku paki fo le ia o lai fai lava me kasi ai pena ia nga i ngu ole kumalo ia aku le ia le mo wa kwai karonga fo ia sa ngi mai faleaka lai ka milo so le ko ia inga e ko fa pa ki blanga wala al me lava kasi le road show kele e ku sa mal road show lai fai ku le pa ku su mal road show le fai ba nga le o lo ngu ol me lava kasi Manuia e fo fa longa tu le parti le ia pe o ngai e kam fai ala ko e fo in fa longo tu le interview la ko ane la ko sui fai pule le ua fa o di nei mo le pa loka va fonki pe e ka wisino sina winga tau fa leanga fo le finga malo le ku lai mai ia ai ka ku ai ka ku ka ia po le fo se ka unga o le tau mo fai sina party forward to lai mai na pau no ke va ku pe ki ngai ngai o ko ga american party fo le wa va ko la ko me o mala va fa mo pia o ko pro ki o me o mala pe fo linga mai le nga ia pia o ko le fa ko la ko mo le fa ia le foi fo linga mai o me o mala va le ka wa ga ku vai america e mai se ku pe fa ku pe me la ma nga o e lo ngo ko le la ki ngai ngai ia e ka sia o kele ni agent a le founder o le paki ngai e mo wangi grants i kulanga nga wa fa mo mai la lo kele o la ku e fa ki ngo me ia isa oile upo ka maki vo ia sorry wefa o vai ako o a onga e fi manga fa se la ko risi fo nga high school ia manga fa se fa mai ia manga fa ia fo nga ia bawa ia ka foi fa ngaro fa bai kai to be fa ingusila ma Australia ia ai fa nga ia ko kuila ma wa i ma Amerika ia ko ki ala ko poro ki mo lava fa linga mai o le nga ia ku nga o nga ela ko men so fo le la ko menga fa ka wo nga la ko ele ma nga fa pa anga mo ngu fa komunist ia ole pe ole ku nga lo ki piro ia o fese me la le fi fa komunist ia ko mo ka so pa Trump pa le fo nga nge suia sa nga le ia mai me so so ngi mai sa e vo ia nga o ia foi tangata e ia ino ka o komunist ia ka ko kilo le leia e le fa vai o la ko nga duenga lai fai ia o se nganga le lei o lo fa kingo ai so soangi mo malo ka wa kia o le ase fina ngalo le Lei'ataualetaua ile tūlanga fo ile e pe ona
ua maua I whaamatalaga ua malosi ai le suʻesuʻe e Amerika Samoa I le va'a foʻi lea o le kite runner lena tele foʻi ia o le asau kau makau aku ia I le kulaga lea ole mai kau ko susuenga le fōringa mai la ko lava lenga se o la ko nga isuinga ia le ia fonga nge le clear ole ba ia e pe fōringa mai wa sainga nga ia le ia kanga kai kaunga nga sain ia ole ke va ku ya ku ila le manga ola mai su le me a ko nge wa la o le u besi nge me a ko a fōringa mai ole clear ole va a besi ku ila ele anga o mar fainga se o mar fainga le vo sa wol kanga kai nga ke e anga sa ni fo le reset ba nga ke sa ni se me ale ka sa ni pe ele la ka ki kilo nge I video si ma benga fai ma su nga fai e se net fo le ma le par nge fo ku ila la ko ia io lo mo kwa o la va su e ko ai la mar kanga ka ngenga mai fo linga mai po se pe nga fai mo ele ka mi nge le se me yo nga Afiafi sa mo ia se fai ai mai ale la ko fo ia ngo vai le pe maka o nga Afiafi ka samu ai falling mai ola ko la le anga fai la le fai si pi o le o la ko pulenga ia a besale le home security male ma funa ke makra ko ia vai ia customs fa penga ia ola ko nga le ia ai mai sia la le sai pe longa o tiria ia nga fai o le asau tau mātau ati ai ia wa pe o lenga nga ka ua mai sua faungi si o ming ska o le malo I le amatanga o le ase se sila fia lau sunga foi le tūlanga ai se anga fia I le ming ska re ia ele ilo wan menga le la o nge susu me fa ko foi le si longa la vai mai susu nga le ia un foka o mai susu ele kam susu ka ko kemi ia le fa susu nga ku ia a ke longa ia le fo mo sa ngo o la ko ia kulang ngai la sa pe fo linga mai la nga le me o ia ka ke le lo wa ma ka rio mi ska le ya fia ia le fiongo fo ia kwa le custom ya fia ia le immigration ya fia le ya funga ngele ia ngarunga kele le olo ia ale fo ia fia mai male ma funga nge ma mi ska o sokaina o kele lo po fe ia langa parte play never ia ai o nga me o malava fo ka ko e ka wanga ni se e la be o ka ko le me fo ia ia ai ele se kai mi ka uso so se mai so nga kuila ia ma mau kuku ko so la ia nga pa o bo la ia ka ko fo me na por ka ko part na play me o le tūlanga le pe o le ua maa ua ele sila ma le mai moa le larulangi ta ape o Samoa e pe ona iai le suʻesuʻega lea whainga māloa tutuila I o lātou fo tai o la komakaga aluega e whapena uma le system Amerika tonu foi o e ua mai ia fi ngaunga foi o lo fai kongo le mau ka fongo ma suʻesuʻe ia kangaka o le Democratic Party le fi ai ingisi foi o masa salongo o lo ia me fai foi le nia tunu mata o le asau so fina ngalo iai ai se tūlanga le leile o foi o kākou whainga mālo I tūlanga ia e pe o ngā fua iai le kele o le mau mea wha le kongu sa iai a manatu iai o waa e lua I o feo so I lungo le au I le same place, same village sa le longa I savai ia o le awarenga o soarenga whangua le fwin koe o soai le waa foi le karuai mata o se tūlanga le o te tau na o iai ni suʻesuʻega a ami mai e po se komiki whaapare menge po le kāpengeka la tau te suʻesuʻe ai se mai so fina e mai ke le ke alo maka ku me e fai kuila ia maka fai o ko o le mai sa o ka kai lunga par menge e fesili ai e fai fesili nga la ngo for par me wa me le nge ia a kusu me fa penga ia wa ver komisu su ia o mo komisu su a ver komik fa par menge ia o mo komik fa par menge mai ko ngol par menge e kele le process ai ka kilo kalgoar ka le ka o ka ku fa longo ia e o ngo fi foi la ia me pio vai le vale o ngo le ka mi lo e o ka ki fa ko nga la e komisi ma komiki fa pan nge e fa me ai pese I lo mai le mele fa ko ilo o le fa nga sta o nga
a mai sa o ala be ba le ngale ngale ba ku lu ba fa fisi dia ya a fa fo la se me fa wa la ko nge le ku pole me a ele fa pe o fa yo la ko ya mai ngai fa pule mai ngai fa pule mo ai ni ska ka mo fa ka mai se fa mo kala ya la ka die mo ka mai ku ya la ko fa ya fo al finga sa wa le ko fa o ke longa se fa ka kinga fo le ko ki le finga malo ini ka usanga ya polis foi ka usanga ya fai inga ia kali ka ilanga mese fasa le ngar ka lang me fai ai le fai me ngone le fai mai ni scam ma komisi mai ka pungi mai ma ka inga fengu bia iso na le o mai fu le mala ka mo ire o le si foi ku ka ua ia po nga fia lava a makar suenga po se komiki fa pare mengi e ka kauanga lai mai ka pe o le meren ka ku maka ko ngei i Amerika Samoa ia la ko foi suenga ma ngai ki le kulanga le fa fa yo nga o se me ka ia o se a me se a ka mi le fa ka ngoi ka e kaunga lai vinga ia o fa kasi ia finga ngalo le kungu ma la ko finga le fa pela kula kungu fa se fai ala ngai kawanga i loa ala ko foi fai i fa singonga me fa penga ala ngai kere foi ia ka i kua e loa kwal me se la fai la ia nga foi me nga mai kongu me mai fingu mi ai solo ia ke awa ia o finga sa wale a mai sa or ka ko pon me ku luma fa kalngo a me sa CEO ole o si o wa ka mai fa sa fa luma ma ka ni menge wa la ngai fa ni sky ni fa komiki ni fa komis o si ta anga ia kwai nisi vaenga o le li poti fo ilea le komisio su e whainga palota lena pe o le isi mau fo ilea o lo avea i eilo mau fau Lei'ataua o te leo mantua pentatal no momuai o lako mau lea ua kaunga na whaatūlanga se no foanga o tō mua mapule po se lako fo i maoka e anga i ai se va ai fo ilea i se fisosoani mai a tō mua mapule pe a fai e onga ni mata upu o tau le mwhai ona whaatontonu. Se mai se whina ngalo lau sunga Lei'ataua wa oi foi o le matai o le tātua tunu. O se sua whai longa foi o lou a inga ma ia marewā foi ma le no foi wha le atunu. O le a se so whina ngalo iai uono tatau i le taimile nei o na whai le vai. Ia ke au o se me kaunga nga i e whina ngalo le malo. I nga ia o se loa tempa voi le le o whainga malo. Ele whapeo la ko whain kong. Al peo la ko kau isi whakwa. E kau whainga whongo pe kai kasi masinga e whapeo la kau anga whongo kai miuma. I nga ia ilo fo ia nim ka upu e mai pān mengi. Ia al whakulanga la me la nga e kau. Ele kau anga isi whakulanga ni nei ia pe whakulanga nga mengi whaipu. Kofi mai lava re kumalo ia la ko sui ko kasi. E lima kasi e ngofo e mai e kalawam sala o pule sem ka upu pa pe o se mea foi le ongo kong fai e se mea wa kong o ele le o mo pule menge pa pe o ai me se fa nga paro ko me kupungi ele mangi e melen kupule i ka ko fa nga paro ko le nga ko i ku mo pule i oku ile malai le ngai kule ele o se mea mo ku nga me nga oku misa inga a fa ile me mo ku lungo se ka yala mo se me se fa vai le yo ke longo se mele o whakulanganga ia o menga e kaunga ki kilo ele pal menge male ma se komiki Suasua ina ia lako fai ia manga ia nga me pa fai kaunga ia pa fai foi e o se lako finga le kaunga fai io e pe orisil na tūlanga o nga i foi e o ma funga o le maka nga o le whakingonga o la pisa whakamari ia le whatinonga e pule ono i sa la fai o le la topito ai ku mai rola i ka masea i upolu i le vanu no fuai o tūmua io i ngala le pe e kilo ku elo e matango fie i atau i le fautuanga ar komisi a wai pe o mea o la ko faukuanga
e fai se fina ngalo le malo ma le pale meni ia ai tilo atu foi lai ni winga fa pe o le a tau ia se fofuanga ia o nga fai longa fe sidi ai le ai e fa fe kai o nga ke lango inga ole se senga fonga me lango meleng fai di fai nga paroka o me fa o so fa lava ele ia se fofuanga mamao ma se ka ingol nga me le wingol kala foi le la fa pe wo nga e fai nga malo me fa pengi e kaulanga se fa vai ka foi fa le se fa vai ma se wala kofi e suia ia a ke le foi la wale foi ele sui kofi foi le sui foi ele sui ao ma la ko foi fongo ma ka se foi nga vai nga penga vai fa ko ke le vai nga pe fa ko lima ia fai mo e fai mo foi nga ma fo ko le nga ka le malo al pan me fo e wa pe o fono nai i le mata watu ma le kau fa winga ino manatu e pe o fono nai ta o fono fa tonu e ia le o malo ma sui al fongo su ko fia ma pare mia yo ai ta ua le langa o manatu i tu langa ia ai moni o te lango ina lo fina ngano na o ngo le mea lenga nga feko ai fa pua sengi ai kulo wa le pa i o tu mua ai pe o winga i o tu la toa ia ma tua Fetalaiga o le fale tu mua ia pe sa fa se makanga ia ngai mongi ela lo fina ngalo o mea o fa lava ma mea nga ka inga ele lima ma rosi o ka kai kokas ia nga kurore so nga fai fa per pa i o kumua mo pa ku fo mo pa ku fo mo tsunami e ko nga kama ia fa le nga mea fa penga ia a fai le se fa vai ma na te lo fina ngalo le fai le se fa vai li ma ta ina ai foi le vainga ia pe a fai a lango ele ka pengeka ma fai nga malo o le ase tu langa i lo fina ngalo Lei'ataua pe a fa pe e alu nei suanga o le vaatele i tu malo ia wa sa fa i lava e lua i ku malo ia e fa ke ku ngeile i le miliona o a le maua tu nei pe i e mangisi ku malo e lenga o le lua a o wak la so fina ngalo e pe a fai ai alu wa o maka waku pe wa tu wa noa tele le minsta mana na mtanga luenga ai fu lo se kapu ngai kemi o ko ilo la ko fa vai wala ngai o fenga kali ngai wo mo fai la ko fa vai ya la pipi ya fa vai ki nga vai ya kwa ai me la fa le ko wa le suia ia o ka o ko ingi ya memens pongi ya hongangi suing ngai fai la ko fa vai le fai em fai ai o nga fa nga solo le la ko fofanga e a ngo ma le involve fai kule ia wala ngon fa vai le va ya ku le mun ka e vai ngam fai kai fa se fofanga ya ka mo sui le fai ngo fiang ka mo fai ka mo sui nga ya o ngi e ka fie se mo ngi ko se kumalo a me sai kumalo ia le pa mo le kumalo le ia ya limo o le ala se mai kumalo le ia fa sa le anga ngome lima pesca ia o le ala se fina ngalo Lei'ataua a sui loa ua kakau nga sui se mea makaukia pe mili vo le sui le sui le fa vai inga ia o ka fie proke ai fa kingo so kula fongo le fai wala ngol mele fai ku so la ko fa nga ser ku e ku per malo ele o ku per malo le fa nga se ku le pe ka ka mo fo ya sui le fa vai inga ia fai nga move le proke ki ko ku malo ai fa nga yo le ka po so kula fongo mangaia awai sa fa longo foi manino nisi foi o porkalame ua o mavai atu isa ia le manga kunga le lua ia le pe ali le mai e fa ia i kumalo ia ia ka lo fa ingai kangaka ia le kua ingai la ia le sui o le fasi il kopea le si kumalo
Ya le mau ako la fa ke ai ia le sui o le fasili e le kumarorenga ai wa le rola po yo ku ye le isi kupele kausa idi ngi ai ku langa o whankanga ia pe foi le o le foi mea e pe le se whainga malo le se whainga malo whai masusu ia ngi whainga whawai ia maso le fou ia ngi whainga whawai li a kon kausa a whapela o wale whainga sui ia o le singa luenga whai o le kua mwhai ngā lue whakasi inga ia o mi sky e whunga nge e ngā lue whakasi mo vanga nge inga i lo le mo aku mi sky whai le ngā lue pe a whai wale sui al whawai ia wa whinka kere ngā me ole o sui ngai whawai ko kausanga le ko sui e le se mele le whinga i vai ka kai whinga maro a susu ia i whinga whawai kai pupu o le aso whina ngalo o e kau whaafonga aku o ani tūlanga o whaatino si o kawhio anga i le midionga lea a le vai maukasi o ani a lanto atina eo na ke aku whaila ko whale a onga mo me manga i o mara o whai ia whamo lo ke ba ku lai fia ia i le asi siro fia me lai whai ia langa lai anga i kamuki mor kupulanga fo i male malumanga i ole kumalo ia ai o ke longa e ke le lava ia me kaunga whai ia ngo kalngo fo i ngisi mo kai fa mala sa kam fai fo le e unga ile e ku for kai lua fe ni mo se la o faction ele ngi me anga fe ni poro ke ia ai bo sore o ngol ma fo le e o la nga nga i pro ke ki la pongi a le manga mia lava e kangaka i se vaenga e a makainga la ko fo kama pro ke e pe fa ka kalngo fo le o me angi mo le man kam fa se nga mo i ofisa mo i me anga i kangaka inga ia mau mainga se le ngi a makai la ko pro ke ki a inga pe wala nga le wa ngai va ngai pro ke ki la po ya le o le mga mia ka ma inga la ki ia me nge a wa le ia ka ma a inga fo i kongo a inga pe fo inga po le ka ka ku si ku malo la fai isi ku malo ya le ka fa ko ka ko ia ka ko i le vai monga ka ko i ia ele o pe la nga i me ke kele ya e ki a i lo ke ia o le asau matau ia i nei aso a Lei'ataua. O koe a ngai ia a ingo le fio anga i ute le tala loa sa whai mau manga i laso. Mo kua ko ngā wao a ka lola ko i. O so ia ke ne moangi mo ai wao mongi pua ai wao wang kot whafonga le kui i ka loa ia. Ia ke longa ka o ka ke kuri pua ai ma ka whaka pua ai wao ka ke me ka pua se furu skai popu. Ia o le ponga le wo iai mo le ko o ngā lue inga ia ele ia kongo whapenga fo le kongo la ko ia mo. Ia. Mai si ku ka ku ia langa wala ka mai pia ko mo fango fo ia sa whakau mo le eka mo ko ka eka ma afa eka me whapenga ia pia fango ngā o develop o substitute taile leo yu ke kalalo mo e nana o vao ia e lai kia ngai ainga lai o whai a kinga e whunga a misami o whakoanga ma meo wa fo i wange whafonga la kungu ai le koke ia e le koke rin so whai ngā me e ale ngā te whale mo le tūlanga fo i lore a ia o le asau e le o a ia a wa o koe ingi amu me whunga po aso i e sa whengo whianga ia me ngai o pe au masaro si pitch manga ia ngā pea ngā laka maili i le ora kele mo e wa inga me nga sa i se eki kau le me nga kangwe ka kingati sa i pa me nga sa a per kai pa a koma e ka fanga ka ngi a per kai wo o pe ara wa ka ele foi le ma ke foi fa fonga ba pe ara wa swim le pitch foi le manga ia i fa foi ia kumula fa wo lo lokor kai ko manga ele il ka ele mal fa ma i mo la ko fo ka fa ya fa la fa si mau mai le no ku la wala ia ia ka fanga ia no o le e va aia i lunga fo i o le apio fōringa ma li poti mai le tātou tunu. Ia tūlanga whano noa fo i tūpulanga a mia so ona whai le taulanga. E fo i le ima mawa kungei ia se kasi fo i ngonga ku ua i fo i lunga le Facebook.
ia se kaule le a foi le fai pisingisi foi le fa tawa le saura fair wa foi le taulanga sa pe e foringa mainga ke fa maka ua ia se tangata ese atu le tatu atunu le wa kaula laka mai ia le fono foi le tau pulenga malo pertania le tatu atunu e pe o le aeva ai aku e le ngako kaunga maa i le poa ka mai ki fa kau mea la ia o a mionga so nga fai o le ase fina ngalo e o lau fionga e fua i le afo i le tu mama ina pea e fina ngalo tangata o le fa maoni o le minsta o leo ia mar komisinga mar nga fo ofisa mar makanga duenga a le kupu mea i le kauranga se mai e so fina ngalo i lau mai kau kanga ko i Samoa lo mai kau Samoa e le ke kai lava leo o make o kasinge ngo fanga piko sini kumu le fiafia mesa kai mi leo ka lua ka ko fa solo la kasinge ngo fanga siringa kumu ala mai kau i le ke kai lava leo lai e kau ngai leo se lo se furu fe ali e nga langa fisikele ia ko ia a fa se mi sa siku e aku leo a leo fanga fe o inga leo fanga li calling ia ke aula ia e kau ngai ni se kampangi fo le pon ka fo ia pen ko fa popo e le o le kunga ia ma vai fa le o ka pu ia ka making fa ka fo wingu ma me fa penga ila ka mi go yo ma ngai la wa ia wa fo ka mi o ka ko a o fia mo fo se vai ka ma fa fe fa lo e ke le ko mo me ngai pia ka mi a le ka making ma la ko fo wingu ngai le mo se me balu e ki ka fu ese fa lo ke alo e su ese me ai o le lave fo nge yo kangaka o kampangi ia anga ia famuia e kaunga train fa le kamaki nge i lako me kaunga fai nga mele inga me kamaki ku fa ku me o e fo nge o fa kau ia on fa ro pe kamaki ki nga ko kalongo e pe fa suka la long suka la lako me mo le aso i fa kongo famuingu nge ia fa pela e lako kamaki me aku langa wo ngomai mo la wo le ne foi fia mo sanga lo e ngal ma ko langa pusa ka mi ai le ai se o ma se ngofo la lo ka pangi ma ko nga wala e fai mengi ya le la ke ba ke menga ku mai e le se me le e ma ke longa se me foi wa ka nga ile ya el malo i kampangi nge anga mengi wa lo o kamaki nge e ke le loko nga basenga mengi kamut po kamaki aonga po kamaki le aonga po kamaki vale po kamaki le vale e ka kauranga kasi kampangi ili training o kamaki nge lako awale fai lako ngalanga nge ai mai se pa fai lo im kaka mai fafo ia ka fa mo na kuris inga ia lo la wale fai ia ma nga ia lave a kampangi anga nge ia ma ia ono ta temi Lei'ataua ai o la sa ka ma ka wa ku i tūlanga o iai ia le whewha inga o tātou tangata i anga i Samoa, ma reo mai Samoa i loutou atunu. O kūlanga le lei ea ona o le vā o company wa alele ma a lātou tau pāsese o wa alele. Ese mai ese saunuanga. O le kaiminga e le o le mpa kukumu a vāi o ki ngaka uka pāsese la kukumu a. Ea makopo ya so ia sa ke le anga whaonga ele New Zealand ba fo ye ka se la su ngong fo ya fa adu se la bor su fo ya ka minge ya wo le ba ke le fo le lu se la lima su ngo fo o ko mo manga ba so le la ku sa po ringa mai la o e ka mo ka pa se au fa ke le nga fo il fa ba ngo ba ye ma fe o ka ko e la fo nga le alo ya ba le nge i ko nga ka we mai la ngala mai ya la ku mo ka ke o ia il konka ala ku kumwa e fa feng pa usa pa se pa fa pe o la mai va e ka mo fi ke pa se le o le fe o i ka ko pe o lisi mafu anga o le nganga o le fesili ia o ngala pisa mai ar ko inga fo i lenga fa ke ar pa le mengi i se va lili ia mona mai ai lunga le tulanga le na i le taunga tau pa se ia le nala e mata watuma e Faafofoga'aga foi le tunu e le ngao va le ke miringi
e wa ese kaimi la ka ngo mai se fu lima kausanga ma nusu kausanga ka wai e le o kala ngoa ia ku le pa ko nga kulanga le wo ye male le kaimi male mar ko nga yo le nga ka ko kaimi nge e le va ai ku le ko nga yo le nga kaimi nge nga kala nga ia sila fia i kaimi a ka lima se la pa se ia fa pe wo ese ni vale lo ka wo ora ka lima se la pa se wa nga fa mai ka lima se la le ai le kaimi ngai ku le pa o pa o pa se nga ye o le va se la o le va se la ya ki nga foi famo ka ngofie ka mi mai ba ele ka ngofie sa ka ka ma pa se wa ngo balanga foi nga ba ka ya fe lima se la mo ku ara ka mai famo ka iba se la ka se la ka la ko pa se ya fe lima se la wa fe se la pa se so ele kan mai ya ku le pa ele yo ku le pa ko nga o le kulanga le wa ka ko ke mi ya la kan mai la famo ka pa se a la e fe oi ba e ka le ofio a sa booking e ke le ka le mo sa booking wa pa o pa se o ka mi sa e ya sai me fa nga low season mal high season ni mengi o ba fe o e ka mi no le la va company wo ka mi fa nga ka le fe oi ka yo pa o pa se ai no company wo kuwa o nga mar ka foi o pisio kismas wo nga pa se ar ka mi nge wo le fa no nga me so se kamia wo high season un fa solo a kola di samu mani ia matango fie ia vaenga pe ona e a mai ese manatu e fa mafana i o ka ko kangaka ai mesia ila to lo Samoa danga ole pisar ko inga fa ke ale ia ise va i de valele mo na tu ia ar finga malo de kuranga le ia ai moni ai o le ngaka va ai ku da e per fululima kausanga dua sul kausanga duai ia ai mo la ko te malanga le o fama test fu kilome a fa pela va mo kingola wan maga ia le puko ma ko fama singa ke ya mo kongilo o le lave fo ngame e fo conditions fo nga o le ko mo wal pa se mo kipia fa me fa penga a fa ia ke mo kingo e me mo kingo la nga fa ko ngi maro pa se mo res pa se va le se o ni fa se la awa e ko lo masinga ia mo li fo nga afe ia lesi me wa fa afe do se la afe ko se la afe di mo se la e o ku vai so ke albo eu ko ki ko wa ia ka ko la ia mo la ko mo ki ngo be malanga ko ngi mauro pa se fa lo poki mo ko ngi ma ngai pa se fe lo malo faftai ia mai ia se tulanga fo e finangalo Lei'ataualetaua e te fia sa unoa iai ia ma tau walunga ai na tā maftanga i nei aso ia a o whaafonga le tātua tunu ia ele ngi me o ma fa foi wala ngale ba ka ki ki la ba me ia pe for kala le pe kinga le si fa singonga le ku lai mai ka singa fa singonga le foi e ki lo e ka ko a ko ngu foi o le ka mai ka e ma finge le o pe kinga ba nga ya o ko ia le o ko le aso se furu limba ia longa fa salanga o le wa maua fa maungia langa so kula fongo ai o le ko ka sanga le fa masingo ia le fingo fo ia la ko rasela i lo ia lo ia le misio ma fonga ke ma kamela kama kai fo ia kamela inga ia o ko kilo po e fa ngale le se de kulanga fo le i wa el maro si anga kula fongo ai o kilo pe se maro si anga fo le ko kuma ila no fa salanga yang fo ka la le fa salanga la sulimo se tema al me ka wa ku wa ngole le fam singo lo mo fa ba ngia no so kula fongo ya ka ko lola le ungonga fam singo nga pa fa pe o la sulimo ya o le si va nga fo yo le o fa fa fo le ku mo me nga le kiu nga i savai nga sa ku mo ya le fa fa fo le sa ka wa fo ke ki sulimo ka usanga le fa ke el ia mai ko no fanga po yo le ko manga ia ko su ko le wange ngusila ia lenga sa wange fam kala mai Samoa fa pe o manga fongo le kalesia ia ele fa sala langa me bale lenga fai ai fa sal ai fa malolo o ngasi ngasi ia pe ngai me ngale fo ka wa ku le fo ka wanga ye fi ngalo
Olea ku ia ai wa ngase wa whamarolo o ngase au le whamarolo o langa mea valenga whai. Ia, kako kaki e pele whamsingonga ia male walonga foi sila fia o ia foi ole le banga nga o kuspa ia male mafingalo leli kaya bal whamsingonga kongo leli a kako le whamsingonga mea a pe nga kala fongi langa le a nga ia ia kako mafofau ma kako pulmakai po aku langa o ngai whamsingonga me se foi le ia mea olo kupu mai i pe ngai paunga me rua whapopor ka il ka ngonga e Afiafi ia ai whafkai foi mo ngai ia pangoa ia le ka mafka fo le Afiafi ko nga foi ko le langi ma le kulangi lo ko afio papa ao ia me se foi malo longa po ma ko ia ngeli ka le ka ko i le Afiafi ia ka foi ngai ka ko le smolele ia nga ma fo ma ko weekend ai whafkai mo ka whiroinga fofoinga ma le ka kua ka ko le kio lo fakere aku ia oi fa sunga ku le ia me se le whafunga ar ka ko ku whakasi maringe Afiafi mar ka ko mafka ele titi foi na nga whaftai le atau e tu sai fo yo o le nau mai o lo finangalo le tātou porkalame ia se whare le kai kasi lo kui kurangi ia o asu tofi ai mātou awai e ale winga e le manatu te leo le au ngā o le ka whaaswa inga ia e langa e foi manatu o nisi o tātou tangata ia a whaafonga mai foi kai o le kako akungu ia tono se soani foi na mo lātou foi tō wha ai whaaftai tele mo loa no foi le ni asu tofi ia i mātou asu whare le iaki oi ia a kongo o se si vaenga e whaapopo atu i nā ia sei ave sau whaamawhangawhanganga e le kou au lele ia ina ia au uma ka ko le Pasifika a whare kongo mai lisi au ia piu whapenga au ka korangonga ia e are manatu ia o ngai ka koa au mafiki makonga ia karosi ia mau se laki lunga ai piu o koa ma Australia ia le ele manatu o tātou uma ka Pasifika ia le aku le ia ka ko ikulangi le whainga ka au le lalangi ia ai atu talo sia ia ia lo foi e a umoloi e Pasifika ia so male kulangi ia ka ko Australia New Zealand Australia ma South Africa ia wala ko le kula ia pese kulangi ma ko lai kulangi ia ma ko fo ia peo o ma ko pe a mo Pasifika ia New Zealand Australia ia Afrika a ma ko mo le pese ko nga kulanga nga ia peo ma ko mai fole male peo le ku ma ko le o mai male mo ia o ngofa ku ngai makuila epa ia o fakuanga inga i ka ko kulangi ali o ko fa sia mai ma o ngai ali ai whaaftai mo nei aso anga le leila tua i lo soifua ia i le weekend e te nane fo o le anga ia tu le i lo nā sapa i o tātou whaatalitali iai ia e kako koe fisila whaima a whailoa i le vai aso fau ia pe atusa e mo le finangalo le tātou tamao i le rangi ia ai whaasoifuia alo whaakufoi i lau whionga ma le ainga ia ai soifua mo le soifua Ole wa ono minute te aile i tūlai malu, ia wa tōle le ia le i tūlā, ia talu mai a le whailo inga fwoi ma le tātou wō, ia le sunga ia Lei'ataua Nielsen Petersen, ia pe ona iai le ni aso, ia ai whaaftai fwoi o tō whinangalo e pe ona, ia e le o tō ma fwoi na maua i le tilo atu, le lau tō whaasoa mai, ia ai whaaftai mo le nau mai ia na fo i elu tu sao i le tātou porkalame ma le talanoanga whai whaatasi ma le tātou woi i le tātou porkalame ia stofi taitasi ia ai vai foe ka skako pese ia si kau whaake a kuaire ki a poro ren ka oso mai ia mesi le o poro kako Ualata no
Wauwhangai Ole mabai le amo oe O oe ole maatai mane E tutasi le mana E sili oe penina O nene o nana E osela me pasusulu E ai le nganga A osero sapua matala Ua sasala Me o mataua o timunga Mai le langi Ua whapena loa loa Ua na una ta ia oe hani E te lesa mi Hawaii Sa o sa ele ai Whaatoanga fua manongi Sa o sa wali ai Ai ole rosai tutasi Sai le maunai warasi Ea ua whai mo sei Ua whai foi mau ave E osela me pasusulu Le ai le nganga A osero sapua matala Ua sasala Le o mataua o timunga Mai le langi Ua whapena loa loa Ua na una ta ia oe hani E te lesa mi mawai Sa o ta ile ai Whaatoanga fua manongi Sa o sa wali ai Ai ole rosai tutasi Sai le maungai o arasi Lea ua whai mo sei Ua whai foi mau ame E osela me pasusulu E ai le nganga A osero safua matala Ua sasala E o mataua o timunga Mai le langi Ua whapena loa loa Ua na una ta ia oe hani Ua whapena loa loa Ua na una ta ia oe hani
fulu ma le 2 minute te ai nei le tūlai valu. Ia, mātango fie fo inai mata upu sa. O le winga le o le whairo inga le ma le sunga ia Lei'ataua. Pia wau tau si la fia uma pa ia o le tātou atunu o lo whaafongafonga ma o le sunga ia Lei'ataua e le o se loia. E le o ia fo i o se tangata o lo ia iso na fina ngalo fo i lea e anga i le loloto le tūlanga o le porkiki a le se tofi whawhaipule. O tuainga tō whai e pi e fōringa e polo mamau atu i tua. Ia wai e ar manatu e lo tangata uma fo i e anga wa e le mena o le kauroko. Ia po le taloto fo i pe o na tā ua na ngana o le tālonga. E whapena ai le whaingoa ina e no tātu o tunu o tūlanga o le tālonga. Ai pēla o le polo mamau al sunga i le Lei'ataua. O le polo mamau fo i le ala i le whaalongolongo ma le whaafofonga ma le suesue i issues ma mata upu ese o tūlanga o. Ia o na whai role iai o na langona ma o na manatu whaasoa mai i le whaafofonga le atunu. Pēla o na iai tana i teimi o whatalitanuanga i lunga nei. Ia po o le post mai i lunga e le sunga fo i a Lei'ataua. Ia i lunga o le Facebook po ngā whia lava o le e mawhai e o na tuu online o na manatu ma o na mawhauwhaunga e tusa o tūlanga o lo aria ni mai. Ia e pe o le tūlanga le na e mawhai ao o na fia e whaawau fo i le talitanuanga fo i mareta mali o le atunu. Ia awai e ia taimi e talanua i matamai e tutonu. Ia whakase i makamai e au kafa, e laka i kokongu. Ia ma le au polo mamau. Ia o ngā fo i la, ia le mātau mai o le whaafongafonga le atunu. Ia se manatu fo i o mātau o lo polo mamau atu. Ia mau mako kure ia kua ia vaenga. Tātou te tau whai tūre ia wae. Saulau tō whaasoa, o tō whinangalo whaari mai. Ia e peila ona maali e fo ila e whaafonga i le manatu o tāna mana mātau atu le whaafonga i le whaafonga le atunu umasa mātau mātau. Ia le whinangalo o le uso ia tāna misaki. O le court system mai ia tātou i Samoa ia. Wale ese amare upu fo ilo le kuspaia wale ilope vevela pe maadili. Luma tua, pi so momo wa i whapenga. Wai ia i unga le whaamasinonga. Ia pi e mātau watu. Na whai ona ia whaamalieina, ia vaenga whaupwhai e lua. Whai se i unga ina ia whaamalieina le atunu. Ia a o whea la le a meo tono lo tau siusi iai e tusai mo lātou tofi ma la lātou ngā luenga. Ai pe o tūlanga na e mafua i ao na ona tapa fo i ia maresi vaenga e whaamanatu ma whaasilsila atu. O le susunga ia Lei'ataua Manufui Nielsen Petersen. O ia le o le founder o le Faafofoga'aga group Klopo. Mo le toe tepa i tua ma toe whaalau i loa, ma whaamanatu, ma whaasilsila atu pe a whai e ia sese o i tātou e le o silafia le tūlanga. A o vevesi le pāle mene i le vai tau tōnua o le whaamawai o le sunga i la audio na mali toa o le a koe alu e whai mailanga whai ngā pāluka. E pisa tala noa whaasama noa ai le Fetalaiga ia olo fonoti va ai ma le sunga la ia Lei'ataua o tala noanga lana na mafua yo na e le manatu e whaamau popo le Faafofoga'aga group io na tango atu lole o Lei'ataua a maka i New Zealand ia matalo loa ia tunu ese o le lanorangi o lo a fium papa a i Samoa. Ia i la tau fo i e ono lango ina le mai. E pe o le po o le paki ako kanga kai lango e o fo i ai mātou i nei. Amerika nei.
ko akele le mamalu le kunga whaakasia. A o le sunga tonu ia Lei'ataua Manufui Nielsen Petersen. Ia, o ia le na whaavaea ia le. A fua atu lai. E le o se taimi whaafua veta le tau muli pe o le tō wha le neita maari o le atunu. Ia I tūlanga o ele ngata o tutono o le whainga malo New Zealand. Ia a o no tātou fo ia tunu. Tau ala ina tu atu whapena I utawhatafa. Ia a olo ia aso whataltala no ai ia kama olai luma atu le poro mamau. Ia makama olai le o ngā kokongo le malai. Ia o tamala na ole lufilufia ia tonu whai o le vaenga whaupwhai. Ia makama ole kokongo le whainga maloma o ngā upwhai. Ia manino ai lau tō whafonga. Ai peye maari le whaanongolongo atu ia. Le foi wa mai I fina ngalo nisi o le tātou o mafuta le nei Afiafi. Wi aina le o mai loa le leipo o whea tonu whaanvai I langona ia. Leanga masia sia le loto o no lo tā ua le kalesia pele I loto ma nganga o tangata. Me se foi au nei lautou o ona tau talatu. Leanga o le kalesia no o wola ma o papatiso ane ai. O le kalesia foi na umai le olo na yo matua. Ai whanonoa la ai nisi foi o lo o a ngai le ngā ruenga le lātou te whatau ma au na whapea ma tu ma ulalo ina whapea le sua whapele o le kalesia. O le tūlanga la le nā whanono ai. O le isi tu wa ai I ma le popole fo. Ina ne I maoluma fo I se whamatalanga nga I le au na le tua. Nei pi fōringa mai o lo langolango ina le totelo le kalesia. Ai me se fo I pe amata watu I winga o nisi o le ainga. Le na maua I tala a ave mai. Na toi o ane ale anko le teine le na tupoet whaalabe. Ave tua le tamaita I mai le no fuanga o le to manga fo. Le ngore matanga duenga le. Ia. Ele o matua I manino le mai po le ale mafuanga o le ave tua. A o le vo I lae mata watu. E pi fōringa mai le o iaise manatu o le kalesia e matua I ave le whaiwhi au lea I le tūlanga te tau ona so eina tonu ai lea mio tonu ma whai eini unga. Po ai whaasala. Pe moni le teni titi pe le moni. Pe moni le whaiwhi au po lea le tūlanga o iai. Ai whai eini unga. I tue lua pe a whai sao leisi ai whale tonu leisi. Pe sao foi leisi ai pepelo leisi. O vaenga na te tau ona manino le iai. Ia langa lepe matau atu. Ia. E pe o le loto I whale o le kalesia le mapuna mai le whaupunga lea. Ona o ua whaamalolo le whaiwhi au. E le o le mea na tupu. Ua whaamalolo. Onga ua mai. Ia. E le ai le o pōngi sā ma whaane nefu le langi landa silafanga ati ma le silafanga pa ia. I winga o menei. O le au tātou maua I le lumanai. Ia po wheo tau toai le amio tonu. O le tūlanga I popole ma whanono ai. Le anga ua le o fua tasi se e kalesia I e tūlanga. Ua avea le mana onga o le tangata e tō tasi. Ma mea e sa veu ai le nofo le lei ma le mātango fie o ngā luenga e kalesia. Ia.
ai na o na o tātou langona whapena. Ia ai le mawhai ona whai e tātou whaai unga, ia pe telefoi ni upo e so ona la lafo iai. Ia ona o tūlanga maa ale ma tūlanga le o mautinoa. E po ngā whia o tonu ai le moni o i tūlanga. Ai o le ua lua sifuru ma le tolu minute o te aine li tūlai malu. O le whaalinga e fia manino i ai a lautou sila fia fo. O le mai aso a ngafua nei. Ia o le ua a e mai le tuuanga le fionga ia taula papa. O le taitai foi o le porkalame o le tauta iae. A le ne ia la leo le siufonga o le tai o fau. Sa tuangia le fionga ia taula papa. Ona o nisi foi o tuangia fale ainga sa to ese ai foi ma California nei. Ia ai malanga atu i nisi o stete o le nia tunu. Ia ono tūlanga whapena. O le alae e pe tau i eise fuafuanga. Ia o le a ngai mai le sunga taula papa i se aso po le asonga fua, po le aso tofi. Ia o le a longo atua lo tōpa ia. Ai le i uma ia le tātou porkalame le ni Afiafi. Ina ne i ai fo inisi e fisilisili. Ia po feo i kalo papa. E pei fo i o nisi fo i o le atunu. Ia e ki ngā ao ngā wha makala ma wha maramara ma wha fiatu le tūlanga wa i ta wā mali ia ma le Fetalaiga fo ia sangala ia alo tu fesilia ia o manatu ai la e wa wha manino atu le tūlanga ia ina ne i to telefo inisi o e wha leo maa ua tele ilunga i nei le tātou maftanga e pei o lo ia nisi o tātou tangata i le nei talawhatai ia o iai se whaelonga fasili tele whapea. Ia mamata watu la i winga o fasili ia. E pe o la tu tau matea mai o iai se whaele tonu i te tonu pūlenga a le siufonga o le tai o fau. Ia o le nā ua whaamanino atu. Mua o sa ngala e leo i tui California nei. O sa ngala ua movie Arizona. Faisi mamau. E le mawhai o na sa vea tō vai lua se si e ngofo i ori si awha e sau ingiri si awha e se wanga nā ua i se mana whatau la i tō sa ngala. Ia na whai leo tūlanga nā. A o ta vau mali. Ia sila fia le leia o le toe ina o la nā taleni ma tūlanga o lo o mawai o na tamau ainga. Ia o siana taleni. E le mawhai e ta vau mali i o na whaafoe se porkalame a toa whapene i le malosi o na mawhau. Ia atono tūlanga na. Aina iei lana whaamatalanga na whai. O ia whai o le amo. E peo tūlanga na. Ia ai muri ane. Ia ai au na ua toe mau popole lei ma toe tu na i lei tūlanga whai o le aingo sto ino ta vau. Ia ua nonofo ai pe inei. Ia ole movie Frisco e pe o le tūlanga e pe o na i mua. Ia o tūlanga na, o le toi whaawau le tātou porkalame o le tauta iae. Ia ua o le manatua le isi siu o le whaumanga o le ngō le porkalame. Ia o le atoe amataina le vai aso fau. Ia ai o le a mautu se aso. Ia ai le mai a le tātou porkalame. Ia o na whaamanino atu fo ilea e tusai o lautou mai mo mai. Mai al tato peselea ia o no tu va fonga le tala mai tato tunu i Samoa. Bina poisa la whairobo Te paila tua sibio polo feo te
Hello na au le no. Eole la au e sua mai. Eole suka mai sili e. O tupua nei e pia i tatanu o le whare mai. Say my darling to far. Tini leo tia le hanoi. Le ngalo na wa mi o pa mi o lo. Te mana tu ala umasa. Te le fama janita e to far. Te ala pele to security. They always say more feet. Say a polo boy, but say a fatata. I see the myself. They say more little simano my. They are named while I telephone. Say my darling to far. Tini leo tia le nanoi. E ngalo na wa mia pa pilo. Te mana tu ala umasa. Te le fama tanita ke to far. E ala mele chotas. Ilo au mai mama, te la ai se fea, te au nei pahama. Ava tui alau bea ai, ma sei e malolo ai, papa koe kodua, ai soi ane te fetalai. Say my darling to far. Tini leo tiele nanoi. Le ngalo na wa mi o pa mi o lo. Te mana tu ala umasa. Te le fama te e to far. Te ala pele chotas. Vai vai solo vuoi le teine le mani le tana. Ai lui le aute le kia. Maula te fermo a mantele sia chissà farà una baby mother. Say my darling so far away. Tini leo tiele nanoi. Nega na wa mi a papilo. Te mana tu ala umasa. Te le fama tanita e to fama. E ala bene chotas.
Fatal fatule si fongoletaua fou mai Samoa mana tamua. Eu yo le savili ma le lolo wa le samini si o taimi pe tai o le ufa Manua mai le tamai tai pule le fionga vai o le ofisa va o le reed shipping and stevedoring o lo va ai le lady Samoa. Malona taunu mai I whangatongo I Amerika Samoa. Na lu ese lava le va le lady Samoa ma matautu. I le Afiafi na nafi. Fa moe moe pipi fo I le tai au nei. Malana pa sese. O mama man min fisi nga po confirm mai nan sa wali ba na po sutas pa sisele sa mai ba ke ngomai ni kai au e do se lau no iba Lan fo o ye toling o le sami lolo wale ye to fo I le va na ne le fia ya le la ve ko fo ina va ana nei pe fa le fia le stelo pas ese nafi dua se lau fast food mon super pa sisele na na to ne se ko ker fo insta sa o tini oi fia le fa pas ese ai mfenga abi dua se lau va sport o folinga Masani e lava I le falfatal pasi whangatongo e tā ane le fitu I le Afiafi na nafi. O amata o na whau uta pai la te pasese. Ai o leo whai pisi nisi e whaatali e le taunu umai o le va aile so. Ai le talalata mai o le tau I upolu e whiololo ma malolosi mai whaasole na whaatau tau nisi o teimi. E a ave mai malolosi ta tafe o au mai so le sami. E ono yeilo longa I no whanga tū matawhanga. Whapea tala whātai mga tai whale mau lalo. E pe ona liputia le ofisa va ai tau I le Afiafi na nafi. Inisi o tala mapuna ana o le lipotia le susuenga le kite runner. O le va alena malangatu I Samoa mai Amerika Samoa na whaia le Homeland Security. Maangia I lunga ofisa wha salalau I Amerika Samoa. Na fuai le wha sea wha lewa stasio fai pula le moto sui le stofio le vaya so talwai. Mai ata ua ye yeisua wha olo ta ule lipotia se se. Pei taina tātou fisilingia le whaatono le Homeland Security le tusa o le masina talwai mai ata ua. Wa vatu le latou lipoti I le ofisa o le loia sili. Ona nafi lena toe la ngā ai le whaataloanga o le tala whaasoso le tupe atu tui le Manua. Le suenga o le kite runner. Ina ua manatu sitasi o whaipule o popolenga ona o ingoa o tangata. Ua whaasalalau ai le o tangata na sainia pepa. Ma fisilingia ai le sunga sa mana vea ai le fono. O le tali al whaatonu. O ia na avea le kopi I le au whaasalalau pe tai. Na iloa ane ai ana nafi. O lo whaia pēa lātou suenga ma ua toe whaataatia I nei le mta upu. Se ia uma le nā wha moe moe. Ai o le sunga fuol mai aso nei foi. Le ana whautua I nā I le pristeni o le mauta mawalunga. Tua olo mana ia fruen. Le tasi whaatonu I ona ia foi a afianga. I le mta upu lava lea. Ina ua tautino le tina lea o ia ainga ia papali I lauli. O le ngolta mai ta ilea lo angia o ia ana le kite runner. Ma ua polo I ai le pristeni le whaatali sa I taunu umai le loia sili e toi fasilingi ai mo lea mata upu. O sa malit whatau sanga le FSS inga lena tupu mai so la ua ma afiai se li itala voul pulfana. O le mta upu lean tato wo ot ia ima moli mawina. O le ainga o le tina e ana le la au malosi e tu tasi lava. Ile awalanga I atu ile ai o le mamona I saungi atu. Mai leo se taimi mua fo ile awa tupu ai le whaaleanga ina o maota o le ainga malato meto tino I tangata. Nga o lava ina susuru le tasi o maota no fo le ainga. Mai sa vave o na tapele afi ma sao ai le tele o le whale. Ai le whale tonu lea na afua ile manuanga o le tamaititi atu I le sipi tonu. Na sa vali atu ile awala ma ai aina maa o laina ai le awala. O le FSS inga. Na o lava il faa o li mai o televou le to alua o le tinana molia. Peitai. Na o ileo leo le mta upule nei. Ma tatia mai ai ile faa msinonga. Le o tau nu uai il faa msinonga ilan faa ai unga. E faa le pui le tinaya le ulua ia li Celestina va ulu. Mo le lua tau sanga. Peitai na aba ese isi tu tal whenga iai ma le va ai il faa msinonga toe mai ai le se fulu maasina. Le se fongol tai o fonga I Samoa Manuia tau mangal ni fu yaso. E whaato ata uanga sa laina lava le tangata, pea wha amao nio na mōlia ngai lumo wha amsinonga. O le tūlanga fo le nae o iaile li o tala le leipaunga leo wha fo I mai I Samoa, mai au se tali ai lalo le vai ngā leo. E tali I o na mōlia ngai so tanga le tau pulepulenga, e wha o I le maliu I se tangata, e ui I na ele I tupu. O tuli ai le taimi nei wha salanga o tamai to tolu, o wha amao nio lato mōlia ngai wha amsinonga mawalunga, I le awai le tau pulepulenga lava le tasi. Ele maua stato so tanga ile komsina tanga luengo leo peitai
Ua ta'u e le sui komisina o le tagaluega papali'i Mona Lisa Tiaiketi i le PMN Samoa. E to'alua leo na malanga atu i Australia e au maitala lelei. Ma ua taufia ai nei mo le taimi e vala awai lona whaamasinoga. Lea ua tu'u i le amatanga o le vai asafou. Na ua longo maua mai lau tō whaafonga Samoa, ia te nani whai o le whita whaafonga ma le tāpo inga le tātou tunu o lo o mātawina mai pēa ua. Ia le au nanga si ufonga le tāia whau i le nei aso. Tātou tala mai le tātou tunu i Samoa, ia e le ngata o Samoa tuto tasi, ia a o le whainga māloa Amerika Samoa, mai lo tātou sui o lo iai whangatongo, Amerika Samoa i le vaitau le nei, le whionga ia le lua a mesene Nielu. Ia, o le la ua tūlai mai le tātou teimi, tōru sufuna ma le valu minute te aineli tūlai valu. Ia e pe ona mori atu i lau whaafonga'aga mai i le maota ma le lawa, i lau lamanga ngana tātou tala. Ia ona o lango malosi mai a le Paradise Supermarket and Store. Ia ma le au nanga le fionga ia le atu iwa o li e ala i le Lei'ataualetaua Room and Board. Ia e pei o nei kampanina o lo o lango malosi mai. Ia awa le whita fo'i o le fionga ia le lua. Ia mo tātou tala mori atu a walu tō whaafonga'aga ina ia whaamoriaina. Ia mamana onga na nau ina ia maua pēr ni tala mai lo tātou tunu i aso tasi o le mai aso. Ai mātango fie tūlanga o le whianga iai fo'i o le susuenga e Amerika Samoa e pe ona lipotia mai o le whaale tonu o lo iai le whaatautainga o le mā o motu e lua. E pe ona iai ia le vaa le nana malanga atu i Amerika Samoa, ia anga i Samoa, le kaitwana. O lona le lei i lota manatu, ona tūlanga ia o le whainga, o le whatinonga, o le whainga malo, o le malo telele nei o Amerika. Le tōnu ala ua whatino e le taitainga le whainga malo fau a le li ko vana o ia whamalulu atu e o le maua le Suasua ko vana fau Amerika Samoa o lo iai. E pe o le taimi mua le ua manino ai le tilo atu. Ia suenga o tūlanga whapea. E le peila o le nei atu nu e kai maka iai le ke le o kaimi. E whai fo'i ua aunga tāla ta whaarongolongo ona o a whaafonga le iai ma le mātau ma muli tonu iai. O mea o le lua se furu kausanga ua mawai. O lea e ka amilo ai i suenga. O le fesilitele la e alaina pi a ngota o tamanatu i tūranga da. Ia, ai se alava o sanga umi ai ngā whaki ngā karinga o rea kungu i a lako suenga ia. Ai le whailo i ese. Tei pei foi la o le tūranga le ua alalanga ai le tele o le media. Sa o loto. Free media i le nei tunu. Ia, e tusai o le tūranga le na surrender ia foi Donald Trump ia na ia lava. Ia o le mea na tupu le nasu. A tonu o whaamawina le tala whaasopito o le atunu le nei. Se peresitene mua ua o ina e lona loto ina ia whaatino o le fuafuanga lena o le koa raka maroa. E ui aina pei amu iai lo to tele o tangata ele ngata o le nei e tunu a o le lalonangi atoa. Ai
mo le sila fia le lalolangi mai mua ma whaafonga mai. E pe wa avea le tūlanga le na whai e drum i le aso lea. Ma mea ua siwi ai le manatu o le tōtele. E langolango ina e le tōtele o le atunu o nei le tamaloa. A o ngisi ka ngaka sa o natu le langolango ina. O le ua alalanga e le kemiringi. O fea la se mea. Awa no ufa alongolongo i le interview ngai se tasi fo i o tangata matua o le media le nei atunu. Si le suafa o le Rio Clan. O le mantua non fai. Le o le Samoa. O le Palangi. Na ia interviewina ia drami ina ua tau nuu le ia sunga ia Donald Trump i New Jersey. Na alu ese mai loa i le mele na alu ai whailanga fingerprints. Whaatumua na forms o i tono le whapui le na ngā iai. Ia na toi whai toro sifuru minute o se tala whaasol pito i le ngata se Palestine o se renda a ianga ia. A o le kara whaasol piko i se presidente fo ile ana whaasala lau e le media o le atu tusa le tweeting o Trump a ngai le wharepui ma nisi fo i o tangata lau tele e a ngai le wharepui lava rea ai manino ni e se fulu e ova mare lua se fulu ka vale ulia nga escorting al kamano i le wharepui laka ko fo i le loto ar wharepui ma kwa ifa aku i kua la lua i leo e karle wala a ua tu musai kangaka ia mo fa tu munga la na pepa file fingerprint ia e fai mai fa makalanga ale media e fai si omi o le processing o mea ia a e ora la to fai tau na le tors for minute o le tu langa la e vi ai Donald Trump le mele ona e le o stangata na vaonga tau na langona e fatino le mele. O le tūlanga pito e siri la no fofongia la whanongo longo ile. Langa nga siri saoa i Clan. O le aso manatu. E mawhai le Republican, ai mise foi o oe. Ona e avea as one of the Republican nominees for the 24 ile lako debate foi le fai. Whamerika maroe le whainka. Leanga e te le se fe auolo a mai i le mea drumle i lana tū malananga le na whai. Leanga o a ninga mai a i le whaatala noanga i na ua toi tau nuu le li i le malai wa lele o le a ngai i lana wa lele a luese. O ia e mama. He is innocent. Ioi. Mai e malie fo ilaia ia winga o le social media o tau muri pea i le toi ina le nei. Ioi. Wo laku a maia uma mei kua o push. Push le kikira. E o i le pālota le nai fai mai a fai ua tau i masui le Democratic nga oi le pālota o le lua whenua sifuru. Tau i masui i le ngau inga i le Republican o le pālota o le lua sifuru whāle na te tau o na mālo i Erkoa. Nai lo George W. Bush. Se i whautala i le meu toi ho i le langa mai. A o le tūlanga Manua la. E manino le i tangata nu o le malo le ni. E kūlanga ia. Le fo i lawa a mai Amerika Samoa suenga o le whanau lawe i le kaituana le ngā luanga i Savoi. O le tūlanga fo i la nata te momoo. E pe ona matala noa i ma le sunga ia Lei'ataua. Ina ia whaatino whaapena e le whainga malo o lo tūla i mai. Ma ia o la tu whaatino ina waile i whaia mua e le kakua kungu. E mo ia i eit komiti whaapale mene la tu te suea mea ia. Ia pe lafo fo i le pisasi. Ia e whaapu mo nga o rako.
O le vai tau fo i le o malosi le te konolosi. Ma nga iai ia le whātautainga o le tātou whainga malo i Samoa. A o le taimi lale nei. E foi lau o pupula maka o i le tātou tilo atu. E lei a whai e mā neia i le mātou o tangata Amerika i le whatinonga i le lātou whainga malo. Lewa a mata foi ona whaanga i oi e porka lame o le whainga malo whateritori Amerika Samoa. Ai silia te foi lau na mana ia pia whapena al tātou a whainga malo. Ona e lua la i tu o te manatu e te tau ona tupu mai eini ia o onga tāua. E le ngata o le iloa ma le sila fia le e tangata o mea te tupu i te tonu o le li o lo lato whainga malo. Ai ia avea fo i maala e ngā lurua i wha e te ai. Ia tai o mata ngā luenga ta sia le malo. Malo lato mautinoa. A se fo e ngola ko whakakoia mea. Ia e ai mai fo Samoa o keke aku le leo i suenga o ia i lunga o le. Por kalam whapea. O se whatupu manatu i le tātou whainga malo le melea. Kai peila o le komiki whapare menge lenga. Su ai ia le afi moria sia ri o la audia le male tole na tua ia le o se afi moria o le pusaisa. Ngai loa le kalapelo re ngā mea. E whawheona e loa ri su e fwoi ngā le kalapelo re ngā mea. Kua nge ilunga re kai o le komiki whapare menge le ngā e lau mai le i unga le nato ilo ilonga ma le nato susuenga. Alu lava. E leska e ka ilo iai. Le anga ilo ta ita se tua e ka ke ilo aku le mela e kupu le kingo. Ai o le taimi le te tau na fulu o se kasi. Ai kafe le supe o le kai komiki kongo le ma. Ai wana makanga sila fia o mai mo mai le tulu. O ina e whaali mai ai. Le whaatino ina o se mea silio na le a mea tonu le silwhanga le atua. Le anga whaakingo mai ai i le tino le kai komiki o le whaapale mene na su e mea. Ia, malo tupu. Ioi. Ai e mo i le leia, mo i le lo finangalo. E na Donald Trump a ngā ke iloa i le tūlanga lai. Ai a tilo i ai i le race ai pinga e le kamalo Amerika i le whātau sanga le na tūla i mai ai. Wa ke le ale se sengo Amerika na te mi. E le ngata o le tamau a inga, e le ngata o tūlanga o mea na tuu ai e Donald Trump le ngeia kungu il kulanga mua le suau le lalolangi atoa ya Amerika, kulanga mua le kesi le lalolangi akoa. Ia le ngataila. E ui ai ngā lai titi ia sina palasili ane i lalo le aita lafo le neia tunu le temi o Donald Trump. Ai la e le mingoi, lunga rengi langa mingoi lalo. E ia lape o tangata uma, o le nātura lava le nā o le tangata, e o ia te au, e o ia ke oelo e whaafonga mai, o kako ke iloa le sao ma le sao kako mei e whai. Ai pe o inae e tātou te fuanga iai mea sa tupu, ina ne i o tātou muri i tala e tātou te whaalongo iai, ia ia vai inga fo o se o Donald Trump i le wā i mekau immigrants. E pisa tau le amana ia i tangata atu motu, e le ngata o le tu i sifo le lalolangi. Ia a o le tu fo i sasai. E pe o tūlanga na, ai e pe o uma ona o whaalau i loa i nā atu, i tūlanga fo i. Ia wa a o li mai ka māloa. Yang fola e nga ke makua i o nga le kalia i ngā ngi mo salemi e kuku mai kukongo Amerika i pe akula i kofi. A whena iai. E lea i o upua e whaalele. E taipea o tangata umba. Ai na tūla i mai o Donald Trump. Nga mua o nga le pea ngā mea. Ai whaafitai mo whina ngalo whaalia. Ai e pe o na tala no atu i tūlanga o vaenga ia e pe e tate mata watu
ua te tau fo o no iai Samoa la le tātou malo tutotas. Ia, pe a whai ala e tūlai mai. E tau ave pea ia le tūlanga lea e pe o na fola o le transparency ma le accountability. Tūlanga tōnu ana e te tau o na whaangai o ile. Le angai o lo whaitio ina na amata o na whaitio ina i le taamirisanga ale whatuatua i le atua Samoa o tasi i langa roadshow le na amatai. Na whaitio ina e le tamalo whatea le e whati ngā taringa nei ma whatalua nei la na ou solo i e whasese la ngona ma manatu o le atunu. O le ai whaitio. A o le mea lai pito silo na whaanono ai. O le kaa inga kwa yo isi mangaku ua ou a kuai mangisi ka mai le ikua. Ma o lato whaitio ina ai ma whapea mai o mea i o roadshow ere ni o mea wha Amerika. O mea te tau no ia malo tem karasi uma o le larolangi. A whai ele whati noa e nisia, alo ia lato wha lawi loa. E wha mala malama lato whainga wha vae pe atu lai mai e te taine malo. E te tau fo i lao na wha pena Samoa. Te tau no iai. Ai le wha pea, o le a wha pumo mo ai pe o le soifuanga pumo mo o Samoa sa waianga mua. Le o le anga iluma le lalolangi. E le te tau ona tātou pumo mo o ia i si o ka kopa usisi. A le whai mai ka ngaka ia e whakaika i le ou a kuila epa. Ia mau mai, a le mea lai whangongoi. Ia o ka ngaka na lelei na urufale ia o onga. Maururunga whailonga e peianga o kaukala e li kai meu mawai le kako porkana me karwai. PhD, master degree, ia, a o mea la ia e pepese maa la langa mai le temile nei. E le o ka uara uare au nganga degree, power degree la ua kau muri mau mo e kemi o degree nga le WC. Tele mai lope sa o lau tilo atu. Si fa mole atu le pasi koe roll down nga nge harka. Ia sa oa. Talo fa i talo fai. E pe o lena ma watu le ankere o e ua le isau kala e whai mai ari mari uska mari sio kausu. Ta ma watu lungo lau live mai Facebook ia sauninga muli o le sio kausu ia e whaftai o whai ari pule le tua ia e o mesili na e Manuia whakun ngai kore ainga ia ai tau ina ia mawese no whanga o sau fo i le rangi ai whaftai le whatasi mai ia ma ai ke ua e flu ma ngase i ngai Samoa i kere koe foi mai alo whatele atu ia ma whawhelo e tulpa i o le tātou atu nu o lo whatasi mai ia i le ni vaenga o le uaunanga al si ufonga o le tai o fau mai al tātou pese o la tu ina to wala to Fofoga'aga ia ona mo le atu lea o tātou whaalinga wha business. Manufui leo tutupe O Le Fai'oa sila Lei'ataualetaua wale atua tupe I le whana o ia wewa malili utoa wanga usia uke maotaua uatu lolo loto talo fae lau fue wasolo
A Fai'oa e au matatau malangaina wala foia nei i manae ua fulia fo'i le tulu i pai ua malepe lau tui ve'e na talipe sa fa'apelepele lo se ua lelea walilo atu i le mau ua lea Mana uepele ilo wakana Ameto ovaele ila pela utoka Talosia ia mama oni mana Ayamu pasao na tato nei polanga Manue manenei sa faya e matua Tiumiro fatuma ia kai mata masa Mata mama le atua Ole le asiri waya tato le atua Talita utole kasio malolo Ulele atua ilona fina malo Bobo ngapa alupe na mati Peana tuma ua olela Ingaloa fina isio na bao Emana tua pea otosa Ewina lilo ileba ai O Manufui mai tau talamai O Setu o manelo toa malie O soa taia o si o male Te igale tuli ma penina Ai o tele ma fatau ni maina O muliaina au i pongaa Malire papa ina na mana Lei'ataualetaua na etumau ua mali e kule wa faafetai e mana ue e pele ilo wakana au me to'o vaene ila pela utoka Talosia ia mama oni mana Ayamu pasao na tato nei polanga Manue manenei sa faya e matua Tiumiro fatuma ia kai mata masa Tiumata mama le atua Ole me asiri waya itato me atua 2 minuti o te ini le tulaiva, o lo tu whawhong mai pēr I whawhiwhianga, au whai pese sui whiwhiloi, ia ai, o nisi fo I o pa I o lea tunu, ia o lo o a ngai fo I
tautuaina le pa i o le tātou tunu e ala i a lātou tau mwhainga ese pe ona whaatino i nai lo lātou ma e ala i a lātou pisinisi i le nei tū o California i saute. O le kampanila na o le Paradise Supermarket and Store, ia o le oloa Samoa, te tala ina mai le aso ngafua, tā punia i le aso wharaile. Ia ai o le oloa e maua ai vaenga e ngau sia ai tāu mawha o lo tātua tunu, pe o fua o wha e le leanga, o fua o wha toanga, ia e pe o tāu mawha Masani a lo tātua tunu, ia mai fa ele leanga o tātua tunu e momori mai i nei. Ia renga te lea o tāu mawha tu apa i so se tu ai ngā apalawa e Masani ai o tātua tangata e fia e tāu mawhai, pi supo i so se tu ai ngā o pirikaki, apa wahu, supo keli, ia male anu o nisi mawai fo le apa palu sami, ioe. O leitu o tau mawhatu aisa, ia, e te mawai lava, ia, le mamoe, siu mole pipi, ia, me o ia mai le sami, ia, wana fo ia, whamari e ina o le tu o tau mawha, o le vaenga o le oloa o iai, te unga fo i mo ta maitai, e pe o na Masani ai, ia, wau tau si la fia lava vaenga o mo o mia i le nei vai tau a wate unga tina o ta maitai, ia ma tina tala vau, ia anoa e pe o sei so se funga la au i so se design, so se lanu, o tautalinga o mea tautalinga wha Samoa, me taulima lama alo tātou atunu, ia o ula sisi ma ula pua i so se vaenga ua teuwina, ia o lo o tau sila fia o le mo o mia i ne yaso. E whatasi ai lama pole tasi, ia mo leitu pao ta maitai matina, pena fo ila i leitu pao lii, ia i o lato fo ila e o li e whaitanga a loa, o tino mo ta maloloa, i so o se size, e whapena fo ila i ula fala, lanu ese o lo o whaonga ina i nei ona po. Ia, a whaila e te fia ngā iai i le vaenga tonu o lo iai le Paradise Supermarket and Store, ia o le tolu tasi West Lincoln Avenue Anaheim, ia o le iwa lua malu o tasi, ia le tuatusi, ia pe wala awane i le tamaitai o Crystal, aso au i le telefoni fitu tasi wha, 553 valulima fitu o. O le au nanga le na ale atuiva o ali i Crystal aso au, ia i le whale o loa me tau Samoa, ia ai whatasi e lama ona maota te tele na tau sia ai i la tau tau matuaina le soifua i le nei vai tau o de olo o po le au senior citizens, ia anga vaa ma wha maoni tele ia le nei fo i tamali o le atunu tamaita ia le atuiva o li Crystal aso au, ia e tausia e pei lava o ona matua o na iona matua nei tangata tausi ma le lofa, ia e pei au na utou mori mawina, ia ma Faafofoga ma iai, ia na tautinonga lava sau noa iai, i le teimi o lana porkalame ia soruru taitasi, ia o lo iai lao na fale te tele na whaatino ai le unanga lea, ia whaafsau taipea le fionga ia le atuiva i le telefoni e beon ta ua fitu tasifa 553 valulima fitu o, ia mo nisi vaenga e ao na e mara malama atili iai. O nisi na fo o au unanga ao tātou tangata, ia o le whalele na e maua ai tāu mawha vela aro tātou tunuu, o le OCI Polynesian Store, ia e lunga o Calway, Garden Grove Street, o le address o le iwa fitu ruatasi Garden Grove Boulevard, ia e te maua iai, ia le au nanga lea
o le OCI Polynesian Store te maua iai ia le whalawa Samoa o Panipopo ia o Manapua po ke puaa ia so o se vaenga lawa o Bake Foods e masani ai o tātou tangata ia wala fo i le maluta e au ia o se iputi le afiafi pe a mai e tani ngā sua ai le i fai se malolonga pe tō whawhai le pō ia asiasiane ia mawala uane le fitu tasi wha lima iwa tasi lima o iwa lua ia pe a whai e mana umia sau e oka sau tau maftanga ia o tūlanga ia e pe o na whonga i nātu le OCI Polynesian Store ia i Cutting Grove Boulevard. O reisi au nanga fwoi o taiulu ai o tātou tangata ia le Fetalaiga ia mata'awhā tami whatilua ia ma le First Financial Security io e pe ia ona longolongi na atu pea i le tele aso ia le tūlanga ese fo i o lea company insure ia ona o la lātou living benefits ia mawhai aona whaonga ina au tupe na lafo ia a o lo soi fua o la lau fo i le tūlanga avi i lau wha mua ma wha mawha iai ia o le living benefits po le cash value ia o tūlanga na ia ma pe a whapea o le mana o te liliua nga i le First Financial Security ia ma tūlanga pe o na iai le longolongo i nā tupea a wā lau whaasoa ia ma le tūlanga ua tau ao no tātou iai le nei vai tau i oe te tau ao na auane i o tātou wheme mea i toi taimi o e pele i o tātou loto. Ia tainane fwoi o kākou fwoi kaimi. Ia o mai le wala au o le tua. Ia e wane i whaapoleina o tātou ainga. Le tina o le ainga, le nofo alo. Ia ma le lau te lenga o le ainga. Ia vaia ma le whanau noa i lungo mga ala o le nia tunu. Ia tutu solo ai tangata ma a lātou pepa. Ia e whesoasoa ni atu i maliu o e pele i o lātou loto. Ia pe whaifoi ni ka wash po a nisi tūlanga whapena. Ia ai ui ai no o tia i elo taloto. Ia ai kele fo de masalo salo langa e angoa i fo de mo le meo kau whavarea la kou ia ringi ia kongo. Ai mo tūlanga ai o tātou tangata. Te tau au na o tātou filifili ma le tonu. Awani o tātou no fwa i le mea masa. Wa tu nei manga. Ia te tau au na o tātou whataitai iai. Mo i lantou o lo maua i ngase tu mau. Ia a manatua ne au e fia joina na i le company insurance a ratami whatirua. Ai te popole ina nei te iwa le talia oe o no le mawalunga o le suka. Ia whapea fo le toto o le ase tūlanga o ia isi ngase. O lo whamanatua tupele asia. Mara au mai i whatua o sori. Se kai mi fo i liwa ku ia kako talanoa ia e mo le life insurance a ia le teimele nei ia te tau ao na whaatūlanga tonu ia ma whaata mai le filifili ia mo tae ao o mua o le soifua hawaii le iloa me tutupu ia wala awane le sunga ia ratami whatirua ia i le telefoni iwa fitutasi tolu o tolu fa fitu tolu lua ia po lona wharetua ia Sherry Fatirua i le telefoni 5 o tolu lua valu fa ono fa iwa a whai o tau sa ilia sau ta vale le lei ai oe warani ngalo se tasi fo yo alo o le atunu tātua atunu o Samoa se ri e tala vou lava ia ai ua tūlanga le lei ma tūlanga mauarunga i le Aaron Darts Katila i Noko sungan na ia Brian wa le lei lima ia ua avea ma sale consultant i le Aaron Darts Katila i na i le ayo Noko po North Corona ia o tu ai ngata amale ai pe on silafia
le Dodge, ia o lo iai le Chrysler, ia o le Dodge, o le Sipi, ia ma tuainga ta'amale o le Rams. Ia, whafsota iane le sunga ia Brian Lima, ia mo se ta'amale fou lava, e te pea e manau iai, ia po used cars, ia ua mai o na toi whaia le lei, ia ma ua ta'tia mai, ia ua pea o le ta'amale fou. So ta iane la i le sunga ia Brian va le lei Lima, i le telefoni no mela lua tasi tolu, malu fa'o ono lima ono. Ia a whaifoi oro e a fiuma e papa ao na talatane i North Corona. Ia, ma iane le tuatosi o le tasi iwa valu o Hamna Avenue, Noko, California, 92860. Ia le tuatosi. Ia, e te tala noa iai. Ia, ma osi le whangainga. Ia, ona e mawai lea o tūlanga e pe ona e mana mia ai se ta vale le lei. Ia, o le se foi au nanga o i mea neo kātilas. Ia, o le performance o Rosaio. Ia, o le whane ta vale e lea mana ia ai pe a whai ma o lantou le a vea ma venga ma mafa. Pe a whai e le lei o credits. Ta vale anangata, le lei, ia ma malolosi, ia i le ai o East Wheeler Boulevard, ia i California iwa o ono o tasi tua tusi, toi whaafonga mai o le performance o Rosaio, ia i lunga o le tasi lima wha o East Wheeler Boulevard, i le ai o Wheeler, California, iwa o ono o tasi, ia mo tūlanga o tausa ili ai se ta vale, wala vane ngalo, ia e te tau ao na iai sau tau ngā tupe se whare tupe e le avea le leanga ma po le ai o New Credits ia e tau fia i le anganga fia Suasua o le sunga le li pule ia aiki manda ia ma siona Suasua le na o le li o George i oi telefoni o le ofisa e te wala awane iai 502 ono iwa 5 ono iwa o ia po o le cell phone i le iwa ono tolurua ono 5 ono tasi i oi ia o nai kampanina o lo o lango malosi mai ia i le tautua ma le unanga si ufongo le taio fou e pe ono tātou whailoa ia i le aso ma le aso ai toi whawhailoa i mwhatalo whātul pa i o le tātou tunu whaafonga mafta mai a o le ua sulma 5 minute te aine le tulaiva ia le pesele nei mo utou ia o ai i vahenga muni o le tātou porkalami.
Lua se fulu minute o te ainili tulaiva. Ua lau fita whaafonga Samoa o tau mawhai fo i e whamae a tunai minute o lo toi o le tātou porkalame i le nipo. O reisia vaenga e fia pai e se langona o le tātou porkalame i le nei Afiafi. O le tūlanga e pe ona maua fo i le ba ai atu i le whainga paanga lo tātou tunu o Manusila. O le tala noa fo i nā iali i o lo i New Zealand i le tūlanga wha le tonu o le auto waane o tātou tangata i ngā luenga wha vai teimi ona o mafua anga e pe ona utala noa ai. E ala fo e auna tutupu le loto ti ngā i o tātou tangata ona o le i maua o se langona e whaata mai ona whai fuafuanga o le fialu i ngā ruenga nei. O le tūlanga e pe ona manino iai le nā tūra o tātou watangata Samoa o le fia o i se mea. Ai le matua i ta pena le lei le loto i fale o le fia o lea. Pa ware mea ia mawara vangoi o iai. Ai na tau nu ua tilo atu e le e se asea va ia se fōringa o se langi le lei e na fōringa wha auri e matanga o le winga o wha amatalanga ua toe sala mō ane le ia vi a ua ti e le vao ene li po ua kūranga whapenga o na manino lore i le mafofo a ngai loa e a ma a la wau kia i o o tilo atu na o le ata lava o le whaavau le mele iai a tūranga nā sa taun ta pena ia kelengi fesili ia malama le lei e whape i o na whaina ngā luenga i o lela alu iai e le engi la au whape i Samoa ka kaunga mangingo le lei ka mai tūranga whape nā a o le fia maua la leo le wanoa kurioso loa inga ia taua nautangata e ai misia kanga ia i lo kakua kungu e te tau fo ona le lei festo o ta inga mga luenga ia i fafo ina ia mori ta ia i ta iala ma whaiunga wha vai ia ua ta pena e le whainga malo ia so nei a wai pe o le nātura nā o tātou tangata e le fia i se mea ai whatali umi
Ua masangia kākou le kūranga whainganga le pa o ao solo. Ia e ngalo ai la, e iei le mea mawhangawhanga ala i luma e ke ua se le oso aku ku ai, ia mawhare kongurore. Io e. Wa vea la le tala noa tu i tūlanga ia. Ma mea ua whanau mai ai le isi tūlanga ua whitsiringia e le mawhauwhau. Se o lea kala pelo angi usila ia kākou. E pina na whaata mai o se upu e whōringa mai o ni lau ngutu susua e pa mai ai. O le whainga wō, o le whainga paanga, o le alava. Ai le o matua i te tala le loto o le malo ni usila. E a puti le Lei'ataualetaua na wōrea. Ua loa tausanga. Oi, o Samoa. E pi e whōringa mai o le whaato e senga le nā luatu le lantou pale mia i le isi vai tausanga, whai o tātou tangata. Ia, e whaato e se ma wha maulalo atuai i le fia afe o tātou tangata na mali liu i le wha mai o le afe i se lau sifuru vadu. Ai atu le mataila e le isi vaenga. E leo i nā la le na pi e mana tuai. Awa o le mele o manino nei. E manga nga o loa ngā ruenga ia ngi usila. Kasi a pere a kose lua vai aso e whakare le visa. Ai kaungu i Samoa. Ai a apply mai le tangata Samoa e fia alu i Samoa i New Zealand. Po ni whaalavilave whare ainga. O ni tā whaonga, mani ase singa. E kors furu aso. E pe o tūranga na o tilo iai. E umane la le tors furu aso le na. A lua tua e le pasia lapa. Aisia, ona o le tele ma le fili iai. O mea e mana o mia. O tūranga lana e pi e tilo anga iai le mawhauwhau. Pura e le sao ngi whainga paanga ma ngi whainga wō. E pe wa avea lava le se sea na i o tātou tai i le whase furu tausanga talua i le amataina mainga o le whainga malo o le hero pipi. Whase furu tausanga. Po wa ova foi ma le whase furu tausanga. O le asanga tutu maua ia. I oe. O le fesili le na peiforinga mai o tautua upenga ma kuai le kaimi o le fesili lea. O na ua umatu ia pūlenga ma ta inga wha hero pipi. O ila kou ianga mama ioa mama i kaloa ai le mea mai le kaimi nga. Lenga se ai le kalia wa ai kolongi. Ma se ai le na whatinonga o le mea na se manu. I le koe apalaiangi visa ka Samoa. Ia na whaasolo mai a leo au ngā pare mia e to lua le hero pipi. I le koe kau mawhai ai kaloke. Le foi lana toi tau mawhai e nisi o tamali o le atunu. I to tonu a wasau whangai i to tonu o le pale mena New Zealand. E whai mai are karia kuri apa. Na sanga sasa ana ngā mangu a make. E sasa kua ua make ai sasa. I whau kwa iei. A lea laua manino atu nei. Ngā ruenga whaavaitai mi e amai. E lea ko se vai aso e whakarei visa o isi au whainga ruenga. E pei e whōringa mai e le tūma le anga le nā New Zealand. E mana o mia e la tau le manpower a tunu uia e la tau te wha ole ina i upu i o le whainga wō, o le whainga paanga o le aea. Ma whainga inga ngaosi, ma skasaingi. E mga o mia e la koe o mai e kūleire la ko kamau ai. A le ua manino ne, e le la ko ke lo kokongia o ka kukangaka le minimum wage New Zealand. Lua se furu ma le lua tāla. E i fwoi whainga o ngā luenga nai tā ua na tala noa mai i la tū sa o mātou whailoi. E whaapea o le
o le pikinga o le la au e fai mika, square mika, a misa i le la au le o le kiwi le o kau umangi le sisen. A whaapea ala e lima ia square mika ua ku umai i kula ia wana va ko square ko square mika e piki nge yaso. E fōringa mai e mumusu e tai atoa se tai valu i tūla o nai tama. Ina ne tele ai le tupe alu. Ai, o tūlanga na, a va aia i le, kau wha se a New Zealand le. Yo mea na e tau a, o le whatu a lua tau sanga, manai vai aso, le tūla i mai o le whatu tua i le atua sa mo utasi. E tau a veina le malo o Samoa. A o sea mātou pese ma le tau alanga le, e tu ia tuaina i mata upu yo. A tonu o se wha manatu fo i lea i la lātou whainga wha vai ma lātou ta iala o lo o wha ngalue i nai i la lātou fo launga i le nei taimi le ta inga o le tātou atunu. Ewe. Ai pe o tūlanga na ua loa tele o na tau ave mai le no foa i le sese lea. Na whaia na iau tātou tai taimi o mamai. Wale o iaia se isi mlangona ma se isi manatu fo i lea. I koe ka mawhaia se si measia. Tui pea, tui pea. Te pe fo i o le ngoa o le porkalame wha le tala le leia le ni o unanga o le tui pea. Le laua uma tuala taimi o le hero pipi. Ia e lei titi fo i le nganga whaafitai nā tamā o le atunu o ma la lātou tautua, tua vai, tautua matapala. A wā se le leima fo i o lo tātou atunu o i o lātou taimi ma o lātou aso. Ai o le mea monia, e pei a mātau atu i ei tu lou fo i nga ngana ma le upu o le a. Ai a tātou fua atu ai ai i le whaasese ina e tai ia ua mafua i ona pe o whaapeala tātou wa ai i le pātile. A tātou wa ai pina a mata po le ngā le hero pipi le sese. Sese matua sese a o le mwhaiona toi whaatontonu i nei on po. Iona a mata mai ale ina. Mo ia iai nei taime le le iai. A mata il se whaai o le makua se wale i loa pe whaafeona fo. Ela e sa whai au tātou tangata. Tau a palai visa. E ana tonu le fuafuanga ma le whaai unga ma. E se manuo peka ko koe lau. Ma le fiosa i ngiusila. Ia, pauare mea o kuswalau i stamp. Ia, tonu o nisia lu i tau i fina ngalo le tamaitai pale mia ma lana administration i le nei vai tau o tūranga ia. Ina ia whaamalie la vaenga ia. O wale me mone o te manatua na aso. I le toe tau mawhaia i o siali i le nā o anai afa. Mai e le whaai o siali. Sai le pole Republican e anga ngai ai. Nena malanga tua i Samoa siali whaipule malanga team sa whilwhilia vo i le nā vai tau. I o le kari nganga maua e sko ingo angai. Mai le nguku o kuila epa.
Sasa kua le mangu wa pe ai sasa. Ia e pe e tū lei whaatasi lo tātou mau. Ina ia longo maua mai fo i le Faafofoga'aga le whainga malo fou o lo ia i nei aso. Ia ona tau mawhai lea e toi tū lei. Tū le pea. Ia o ngā le tuspa ia. O le sa ili e maua ia. Tui, tō ina mai. A le o le temi nei. Ia ea o ngā mo tō pulanga whai mai o lo tātou tunu. O isi vaenga e pe e le ngata la o se fautuanga i o tātou tangata. Ina ia whae te le tūlanga le nā o le manatu fia pai. Fia o i le tūlanga lea. Ai te tau ao na lava tā pena manatu e whaatino ai le fia o. Awane i alu māmasangia, awane i alu ngao le fia o. A ia whaata mai ma lava tā pena le loto e sa ili ai tūlanga moni na ia manino le whaatinoina o lau o. O le toe tu atu awa le Faafofoga'aga inisi upu. Awa pe o le naturale o i tātou. Ia pipi loka ingoi se lisi o se mea o le awhai. Ke manga kua aso ia. E le piki aloa se isi se au ka alu. O le makua ko mumu ao. E ia tangata e whapena. Tapatau tali se talonga. Aisa. O le fia i loa ia wa ai mai kangaka o lai ka alu. Ai makua whaasososo ai reiro ka alu. A lai fia o e ka alu. A le piki ala ma le kusia le ingo le lisi. O ngā le fia lo le. Ko mumu. Mui. E pe ua le kangi. E pe iwa pena o lo ave mai pea langona na o i tātou. Pauare me ia kusi le ingo i le lisi. A se upu lai se sila fia ma se mala malama i le mea a kore la alu le fia o ngi e li pia ko. E pei la o le mau ma upu ia na a mai i la tu o lo o va aia fa to anga te tele ia i New Zealand sa ma tu tal no am fero. Ya ko me le mala malama i faingo fucking nga duenga. O le fa lave fo i la o agency e la kia pia. E fo ela ko fainga fa vai al fa lave le ngela ko fa koanga. E pi fa moe na e vatu ela tu tangata o nga o lo le ona ko kufa nga fa koanga ye e ko kongo la ko di o le po ngi so sai ke po nya. Mawai to pea ai tu mai le ngata o le fa toanga o le fa fainga ruenga i na yo la tu tangata ia na vatu mo ngoki kai ko lu se fulu ko kongo se poku se kasi ia ai ave umai la ko le ngo yo ka mawai wai le ma fai ona o la tu tongina ia tangata yo atu motu ia la tu te fa fainga ruenga ina i le minimum wage ang usila ia ma ave la esi kau ia e fai mai le tala siari ila na mantala noa i le po mawai. O le tau lava o le square meter e piki ai le la au le o le kiwi. E lima ka la. Ai e ka kau o nga umange ia le fai tula mua o lau vadu i tula. Wa umange o square mika se lima. A le vai ngala nga vai ai.
o isi aku. E kau ku ke e voi e mangua fa mai ale ri mangua sao sao la u taktanga fero wa e va vai. O kau fa ngale le ku fa sa mo foi le sa sai la. E manu nu ai la o fa to anga tangata. Ia mai e la me ka ua e lea o ngā luenga piki ia e mise lama i le kiwi le kangaka e 5 fuku wha ingisi wha solo ange le 5 fuku e lea o ngā fo i le pikinga o le kiwi le kangaka e ongo fuku anga i lunga i le fiku fuku le anga i teime maurua i lalo i whataua o mana whai e wha solo i le kiwi e oe o le isi le nā vaenga tā ua o le whailo inga ma ngai ali i e vai e whakoanga. O tangata o lo tātua tunu ua lewa o na whainga ruenga i whatoanga New Zealand. Ai peinga mafua o ngā pisa mai. O na ua lau atu ia ia au whainga ruenga whawhaitaimi ia mai lo tātua tunu i le whatoanga o lātou ngā rue ina ma vai. O i ngā langa wa. Excuse. Nei loa le leanga o le whaafoina e ngā ruenga ia whaamaitemi o le tūlanga o. Ia le me ka uaranga ngā punga mai sia mako karangonga. Ka umari koru masinga ngā wakuai. E le ako se vai a son whaakare la ko visa. Mana ia i o le tūlanga. Ia ona o le tātou teimi. Ai pe o le isi vaenga tā ua lena whaataltana noa ai ma le sunga ia Lei'ataua. O le tūlanga le ai pe ona a mai e le whautuanga ma le li poti o le komisi Suasua o le whainga pānota. E wia ina o mea umanei mo mea whautuanga. E ave ilo i ai le kapeneta ia mau o ai le fonotele a le pale mene o inae sawa le upu muli o whautuanga ia. I le talia pāsia marele ai. Au makwai awa ia le koi inga whake arele. Ioi. Le foi na maua e pe e whaale ano i la fonga fo i e whaatala sua le tamaitai pare mia i la lato roadshow i le i tu malo le wha fonoti. Ia le pe toi maua tu fo. E lea i o le ua sui fo ona langona ma ona manatu ma wha upunga o whai mai kai menengi. O inata to te wha mao ni ai. Se tō wha ua maa masangia. O le vanga la lafo iei upu ma tantonuina ma manatu ua moni ama wha maoni. O se tangata ua lewa o na ame se ina ile anganga o le atua. Aisea, ua whesa sa i wha soro whangua re whore ko whamare. Ioi. Pei ua whapenga. E se are kari le kala e whai mai re kemiringi. Mori ange o koe suwe re kala. E whapena winga mori mori tangata pepelo. E ngalo ia te ia wa umaona i e tautalangia i se tūlanga whapena. E foi la ua maa wako pe ua kausui o ngarangonga i. Yale na. Lenga pi e aka ma avenanga kari ili porkalame foi ia manuki le whamare i auskari. Manki kange mar manki finger. En tatou langona uma mo tatou maua le tali le na. Io ai muri angera. Ia o sui foi faki. Nga ka ko ke loa i se ko fa o kafea. Fe mo wai. O le sanga tonu le leipo fe tu wai. Ia. Le ala e pisai. Ma alanga mai ai faali elo na ita ma le au malo lo na nganga. Ia. Ai
na tele o ilo ino te toa, e leo se mea le ua pasia. O le ka oko ia le me, o le ka oko ia tūlanga e sauai le tala muli. E wha mau kuai mea ia po le mau tūfo. Lea la ua tau talangia ma mai le whautuanga. Ia ona e fua I mea te tele ma mea onga na te tupu. Ua te tau ona iai ia se maota e atoa iai upu ia o le whainga malo o Samoa. Ia e li o e lana tū ma lana anga nuu ma le tala le lei. Aioi. E iei vaenga e te tau ona li lifa iei o tātou langona. Te tau fwe ona tātou sa ili pito o mai lua. O le te tau, male le te tau. Ai pe e wha atata tu e wha pena se langona o le tātou sa Afiafi Le Fai'oa I le nitemi. Ona o le tātou temi. Tono e tala soifua ia ma e loutou soifua. Ia e aulia atu ia I se o la vai o loutou o ona. Ia le isi a tātou por kalame o lo so o nei le asonga fua o le vai aso asau. Ia ona o tātou fili tonu ai lea. Ia pe a tonu ai ma loutou finangalo. E tātou a ngai tātou te mawhau umai tue lua. I tue lango ina ai. I se finangalo a o tangata lautelo le atunu mai tātou uma kākau ke pisa kwai kua. Ia a tonu e Faafofoga'aga I lātou o lo ta ia la tātou whainga malo. Ia na fua fo I le I o se lātou tō whā. E tātou te mawhau mai I le tatau matalia le tālosanga ma le whautuanga a le komisio e sue. Ia po le talia foi. Po le tatau o na iai se maota o tū mua mapule. Ia ma vaai la. O reisi vaenga tā ua tātou te vaai iai. Pe te tau o nā o fia umai te tonu I le maota lea. Ia pa ia uma e taulangi pea o lo tātou tunu. A wā a tātou a maia tō pito na o tō mua mapule. Ai whape I la isi pa ia taulangi. A wā a o tutu wā le tai masua tutu I le tai I tūranga ia. E le na o tō mua mapule ia. E pe o tō mua ia mapule o le usonga a whare o polu to tofi o lo tātou tunu I le tū I sisifo. Ai o le fesiri la. Pe a tātou toe wa ai se isi tū o le anga nuu mo le whata o tonga o na pa ia o lo fifina wa I ei matala e se la tunu. E monia e tolu tū mua o opo. Ioi. Le anga e o leu te manatua. Nga pisa inga I fo I leisi se minga o wharangorongo. Ai pe wao ngā le la langa mai ar komisio so e leo whainga parota. O mawhawhawa iei, e tawane ai lo molo manatu. Se lei o leo ke mga kuare se minga nga whi ngā wai I mea ia pe mo I kolu pula I kumua. Ai mene, pe kolu I kumua I uporu. Tūranga nā te taua on ta pena I manino, mautu. Ia, o kako whera wha I lore. Whaftai chan. Ia, e pei o leo te manino I ngoa na o leo e wha ingoa I nā I e le lau te lenga, ona e pei o leo so ia whanutina, na tapaina ia suafana o. Ia ai, o ki wha ingoa I ngā au ia o manki le wha maa kura e pai ai. Io, e whaftai. Awai maa liera le wha mtalaina o le ingore nā whatu.
e le kana pisi leanga nu filo. Malia brother o lo fa vale valea e fai taule le tuai nga ngana lea wa o le isi mea. Ki tau tala so oia. E alu lava masangi ka kou kwa nganga lea. Ngai urolen ka kou le los pela upor ka kou nganga. Iyo e. Ia a le la tau mawhai e le fai taulo fina ngalo ale kana leanga filo tuai male au malo vale. Mau foi ngā luenga e watu faa tau tala ma faa ali le vai i le mafofau. Le longa na le lavi a lea. No taatia mai se tūlanga le lei. Fati nongo ngā luenga ai ua tau walea tuaima. Ia e mafua fo i onga malo vale a alekana. Langa fo inga saule mana malama mai Samoa. E le ave sei nā le nā tūra leo tupulanga o le tātua tunu. Malo vale, mika vale. Ia kalepe kula fongo. Ai alu ma le mautinoa i se mea. Ia ona mā lo leo le malo vale. Awa alu le mana malama, wako e whaninga luenga wha valvalea. A makaro leo ngā malo vale. Wa whaali i wha valvalea. E whaftai mo le whina ngalo. Io e tāua fo ina ia vāenga. Ai wha malulua tupu uso. Langa e sero wha valvalea e whai kaulanga ngana ia e mafua mai a tātou Samoa ma New Zealand ma. Kere o mana malama tele whai tau ia tūlanga ia. Mātou nei Amerika. E tau mawhai e tā umare upu. Le anga o se isi le nā whaatata inga i tupulanga fau. Whai mai. Ia o le isi la mea leo o umana tua i lo umafau fau. A tono le lau wha maua lau apio le a. Le anga aise a ua whaata ua i Samoa le vai aso le ngangana. Le uma ua pe ua uma e ana whai whaatino le porkalamel. O le facility le aise a. Aise a ua whaata ua. I lau nā tali ma lau manatu iai tō tasina o. E ala ona whaata ua. O ngā ua amaka whai o ngā leiloa. E o tātou tangata i Samoa. Tu ai ala o mātutua. Ai manatu o le tupulanga. Ia a kongo foi wa yaingi si o le eichi lea se fulu tausanga nga i lunga le fast food. Wa makanga fa le kongo nga. Ia a tono o le isi lea fe soani tele mafua i ona lele nga na tātou atunu. Ma o leo le ato i tau wha aola ma tau wha manatu. Ona o le tusinga la i o kako upu. Ia e whaftai mo le lango mai uso. Ia e wha malulua tu foi pēa whai pā o papare. Whafonga mai leangai. E se lau pasenge a kore ma fio koko Samoa. O te manu foi lai mea sina ma tofi o lo watunu o Samoa. O te le manatu ia avea o masangata e whaaleanga ina tofi o lo watunu o pele i lo to Samoa. Mai le tua. Ia, au te manatu o le ua toi valu minute tals furu. Ia au te tilo atu tatu temi. Ia le toi 5 minute ma nai se kone. Ia ona mai a leo le tatu temi. Ia ai tatu peselea. Ia foi mai. Ia ona fa umaleo le tatu porkalame.
Tau ia oe tau te lo uhau se I whai sautala. O tu mau ea ita iso Wangona I le maputanga. O folina lau fofonga fia fia mata ata ata. Olo o tu mau pea o ila urasa la ufua matala. Olo o tu mau pea o ila urasa la ufua matala. O te mana tua le tumua isi o uma wau wau. O se mea manongi oe ina ia whai o se pine whaamau. Aisa o umu sune I le taula o mo o nga. A o aloha tu laua fio nga pele ia o nga. A o aloha tu laua fio nga pele ita whaonga. Ai ui I lea, o lea o whaatali pea. Se upu e pa umai, yo ufofonga oe o la umana mea. A o no utu, oi whaamatalaga e le aunga. A e te leo mana tua, no upolonga I le timu malela. A e te leo mana tua, no upolonga I le timu malela. Ia, whaafifianga ma si ufonga mātango fio le RSA Band. Ia e pe ona tau warunga I nā tuai da unanga si ufonga le tai o fau e ala I lana porkalame o sa afia le Fai'oa I le nipo. Ia ai o te le tu ua le no fua o whaasalaunga ma le unanga si ufonga le tai o fau e lona si ui le nei aso tofi. Ia ai e whaaleo pēr le nganga whaaftai e wō ma mai ma pa anga si ufonga le tai o fau e pe ona tātou mafutai le nei pō e lau tau whaafeiloi mai e au tau whaamanuia ia e te nane fo o tau whinangalo whaasoa mai ia e tusai o mata upusa o tātou whale ina ma whaasoa ina whaatasi o le toi le nganga whaaftai ia a o se leo vai a lau tau au auna whaafoi mai I nei sa mātou whaale tonu e ala I sa mātou ngangana ua pā o papa ia po sa mātou wanga foi ua aleu I lo tātou maafutanga ma lau tau si la whanga Samoa
alo fa mangano le auna ia ai ia le manatu ia o le taula lanta mai o le whaaiunga o le vai aso ta penanga foi awa le nei masina fou ua whaasavadia lo tātua tunu i Samoa, New Zealand, ma Australia ia ma le tu vai atu o le nei atunu Amerika ia se te mai le aswa tai au alo whangia le tua ia fōlanga tau a mata o le nei masina tō atu manu tele ina e te i nei ia walau whatam soaringa ia tainane foi o whaiva manaia whaiva tausala ia e tusai o whaamoe moenga o le nā masina fou o le a whaasavalia mga lue ina leile tua i malolonga o le nei po mōri soifua i le asoa tai au ia tātou vi ia e pēlo tātou atua soifua ina matuila epa o tō ono Masani tautua ina lo tō pa ia whātou whā ia soifua ma ia Manuia tō. Goodbye, my Feleni, ole o tea. Folau le basa, le ali pulei meleke, ne ingalo mai Samoa, siuta ele. Ai mana tua mai pea, leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ene ingalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingalo atu. Faafofoga'aga